Pe mei Matautu Sa, moni foi lapalapa o Malo, se tatou faafetai i le Atua ua maua lenei laolao tatou te feiloai ai. Ia, o le faasoaso atu lea ma le agaga faaaloalo i le paia o le itumalo, aemaise lau susuga i le Tama Faatonu, ia se tatou sauniga lotu, ia ona faasolo ai lea ma le tatou polokalame. Le agaga faaaloalo. E le toe ta i tua se faamatalaga, e manatu o lea ua fetalai le fetalaiga ia Ape, faafeiloai foi i le paia o le tatou itumalo. Sau ia se taimi o i luma ona saunoa lea ma fetalai sui o lenei nuu ia po o lenei foi itumalo, aua le paia ma le mamalu, ia susu mai o le faigamalaga i lau susuga i le Taitaifono e faapea foi tulaga tofi, vaeane le papaaao o le Fofoga Fetalai, ia ma le mamalu o le Vaega Faaupufai. Ae valaau atu o le a tatou o sao i le Atua e ala i le tatou tapuaiga o le a ou taitaiina. Tatou tatalo. Faafetai i lo matou Tama i lenei itula, aua ua e taitai saogalemu mai le soifua ma lo matou ola, aemaise foi o le folau ala mai o i latou nei, pei ona afua ai lenei itula ma le matou feiloaiga. Matou te avatu lava le viiga i lau afio aua ua matou talitonu i le tele o lou alofa ma lou agalelei. Sa e muaau muliau i ala uma pei ona sa uia. Faafetai lo matou Alii, ia avanoa faasoa mai, ia aua le mafutaga e pei ona matou amatalia i lenei itula afiafi i totonu o le matou nei itumalo. Matou valaau atu, ia foai mai le agaga o lau afio e tautoaluaina i matou ma e molimauina, aemaise foi ia faaosofia mo e galuaga ma faapupula ma faamalamalama mataupu o le a soalaupuleina ma talanoaina i lenei mafutaga. Ia iu lava mea uma e matou te faia, ia iu i le faasilisiliina o lou viiga, ona o lou suafa Iesu. Amene. Le Afioga Paia a le Atua, e maua mai i le Tusi a le Perofeta o Mika o lona mataupu e 6, a o le fuaiupu e 8, faapea lona faitauina. Sole, ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei, se a foi se mea e finagalo ai le Alii ia te oe, pe a le o ia mea, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Faaali mai e Mika taiala se tolu i le finagalo o le Atua e fesoasoani aua le tatou aoaoga manogi a le tatou Pati mo le faamoemoe o le tatou atunuu, aemaise foi se faafofogaaga a le tatou itumalo. Muamua, fai mai, ia fai le amiotonu. Masani ona taua po o le isi igoa o le Maota Fono, o le Maota e faitulafono, fau ai Tulafono eseese aua le soifua o tagata o le atunuu. O O le vaega muamua lea o lo o aumai le finagalo o le Atua e pei ona faaali ia Mika, fai mai ia fai le amiotonu. O lona uiga, o se faamanatu foi lea o Tulafono e fauina i totonu o le Maota Palemene, e tatau ona fauina ia faaalia ai le amiotonu. O faiga faavae e faatinoina ma fuafuaina ia mafai ona atagia ai ia faiga faavae e manuia ai tagata uma lava, ae le na o se vaega pe na o ni nai tagata. O le uiga lea o le vaega muamua o le finagalo o le Atua e pei ona faaali i le perofeta o Mika, ia fai le amiotonu. Lona lua, fai mai Mika, ia naunau i le alofa, ia naunau i le alofa. Ua ou tele lava ma lautele le upu o le alofa, ae ua ou faavasegaina le upu alofa i ni lanu se tolu. O le lanu o le alofa e lanu uliuli. O le alofa lea e tele lava ina vaai i lenei vaitau, aemaise foi o faiga o faatosina. E vaai ai le tele o tagata e faataga alofa, ae ese le mea o la e i ai le mafaufau. Naunau i le alofa, a o le alofa e uliuli. O lona lua o lanu ua ou faavasega i ai le alofa, o le alofa pulepule. O le alofa pulepule, e peiseai o le taimi ua alofa, o le taimi foi ua vaai atu ua fuli mai tua. E le tumau le alofa, ae femoumouai, pe seiloga o se e tau i ai ona faatoa alofa lea. Ae a tau i le e le fiafia i ai, ia ona mou ese foi lea o le alofa. Ma le alofa lona tolu, o le alofa lea ua lanu paepae, o le alofa faale-Atua. Le alofa lea e tutusa ai tagata uma i le vaai ma le tausiga a le Atua na ia alofa mai ai, e le i faapito. Tatou agasala ma o ese mai ia te Ia, ae sa tumau lava Lona alofa, pei ona faaali mai e Iesu Keriso. O le uiga lea o le alofa paepae. O le alofa lea o lo o fai mai ai le perofeta o Mika, ia naunau i ai. Ia o tatou naunau i le ituaiga alofa lea, ae le o isi ituaiga alofa. Ma le vaega mulimuli o lo o faailoa mai e Mika, fai mai, ia savavali ma lou Atua ma le loto maulalo. Savavali ma le Atua i lou loto maulalo. Tele ia augatama i totonu o le feagaiga tuai o lo o iloa ai lo latou lea uiga ma le masani o le savavali ma le Atua. Aperamo, taua ai o le tama o le faatuatua ona o lana lea masani, savavali ma lona Atua. Tiga ai lava ona pele ia te ia lona atalii, ae na fetalai loa le Atua e aumai e osi ai le taulaga e le i tuua. Se faatuatua ina tele, leaga o le tama o lo o savavali ma le Atua. O Iosefa i totonu o Aikupito, ina ua tuuaiina sese, pe tuuaiina pepelo ma tuuina pe lafoina i le falepuipui, sa tulai mai lava Iosefa na alu lava ma le gugu, ae o i ina na toe faatulai mai ai e le Atua. O le tagata e savali ma le Atua. Ia, faapea foi ia Mose, e oo lava ia Tavita le tupu tautaua o Isaraelu, tagata sa savavali ma le Atua. A o i latou ia, o lo o aumai ai se uiga o le faatuatua ua mausali i lo latou Atua, latou savavali ai faatasi ma Ia i le loto maulalo. Na latou iloa ai ma mafai ai ona vaai ai i so o se mea e pei o le silasila a le Atua. Sa i ai se tupu atamai tautaua na ona o lana faiga po o lana pulega e amiotonu ma alofa. Ua oo i le isi aso ua manatu se i alu e asiasi lona malo. Ona ofu lea i ofu o le tagata mativa ua alu, e le o iloa e tagata o le malo o ia lea o le latou tupu. Lea ua alu atu e pei o se tagata ua matua mativa lava ma le taualoa. O i ina na vaaia ai e le tupu ia foliga eseese, le olaga o lo o ola ai tagata o lona malo. E i ai mea e tau atu i ai le soifua pagatia ma le sauaina, tau atu i isi vaega o le atunuu soifua o le olopalaina, ona o le leai o se amiotonu, aemaise foi sa ia vaaia foi ma molimauina le ola matitiva o nisi o tagata o lona malo. Peitai i ia lava vaaiga, sa ia iloa ai foi ma vaaia ai foi le i ai pea o le agalelei, aua ina ua lagona le fia taumafa, na afe se tasi o fale o faifaatoaga mativa, na tuu ane e le faifaatoaga le fasi falaoa e ui ina itiiti ma tau le lava lana faasoa e fai ai sana taumafataga. Na fia inu afe i le fale o se tasi o tina ua oti lana tane, na faainu e le tina i le vai. O mea ia na iloa e le tupu ma foi i lona malo, alu atu loa ua fai po ua valaau le fono a ana Minisita ma le au faufautua o lona malo. O le mea uiga ese na vaaia e i latou ia, ona sa tali le tupu, ae vaai mai ua alu atu le tupu, ua alu atu o ona laei e laei i ofu o le tagata mativa, e leai ni ona seevae. Ia, ua alu atu o le a alu e nofoia le nofoalii, ae fai mai le tala a le tasi faufautua ia te ia, o le a e tauvaleina ma tauleagaina le mamalu o le nofoalii ona o ou laei o lo o ofuina. Fai mai le tali a le tupu i lea faufautua, sa ou savalia le ala o ou tagata, ua ou molimau i o latou loimata. A ou le savali faatasi ma i latou i le loto maulalo, e faapefea la ona ou taitai ma le tonu i latou? Sa faatonu e lea tupu tagata vane faatagata, latou te faia se faatagata, e le o ia ma lona nofoalii, a o lea faatagata ia atagia mai ai le ata o ni pea seevae o se lua o le tagata mativa. O lalo o lo o tusia ai upu faa-Peretania e faapea, "Power without humility is blindness, but the one who walks humbly with God sees clearly, rules justly, and loves mercifully." O faasamoaina, o le pule ma le noa o se loto faamaulalo e faatauasoina, a o le savali ma le loto faamaulalo ma le Atua, e manino lana vaai, e pule ma le tonu, e alofa naunau. O le loto maulalo e le o se mea vaivai, a o le malosi o lo o i lalo o le pule a le Atua. O le loto maulalo foi lea na faaali mai e le tatou Alii o Iesu Keriso i lona soifuaga, ia e pei ona sa soifua ai ma oo i le satauro, ina ia faaolaina o tatou tagata. Avea ia lenei Vaega Faaupufai po o le tatou Pati lenei, ua iloa e le gata i ana pulega, a o ona faiga faavae, ia le na ona malo i le palota, a ia faapea ona manumalo i loto o tagata, ia le na o lana taitaiga, a o ona tauave talaave o lona suafa. Faapapalagi faapea sau declaration po o sau folafolaga mo le tatou Vaega Faaupufai. May our political party be known not just for power, but for principles, not just for winning elections, but for winning hearts, not just for leadership, but for legacy. In Jesus' name, Amen. Tatou pepese i le Atua, le pese 91, 91 le pese, tatou pepese. Tuu atu le mana to maviiga i le Mesia le faaola moni, alalaga tatou e lona suafa. Alleluia, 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 Ia tasi le leo, ia tasi le loto, o le ea i luga i le lagi, ma e o lalo nei ua maua e ola, ua le mapu i le Alleluia, alleluia, Le Atua e pei lava o upu o lenei pese na matou pese atu ai, ia fai lea ma ou viiga ma ia matou tasi o matou loto, tasi foi lo matou leo. Matou faalogo i au Afioga Paia, aoao atili mai ia te i matou e lou mana. A ia i luga ia i matou lou manuia ma lou filemu, lou alofa tunoa le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, nei e oo i le faavavau. Amene. Ia, manaia pe a se i tuufaatasi outou aao, patipatia agaga faafetai. tapenaga i le susuga i le Toeaina e tusa ai foi o le faamoemoe o lenei aso. Ia e manatu o lea ua talaatu le tafaoga ua tulā fanola, mapu mai foi le tautai nai lona too, seu foi i fanua le faatamasoaliiga ua ae malo faiva i lau susuga i le Tama Toeaina, lau susuga i le Faatonu le aso, ia aua le totoina o le niu i le tuaoi. E moni foi lapalapa o Malo, mua mea i Matautusa, ia aua le tatou faafetai i le Atua. E momoli atu ai le agaga faafetai, malo tapena, malo sauni i lau susuga i le Toeaina. E logo i tino matagi lelei, saunoaga faalaeiau ma anavaga paia e faalototeleina ai le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Fofoga Fetalai, sui usufono mamalu uma o le Vaega Faaupufai, e matimati ai foi le soifua tutumau ma le faatuatua. Ia, e leai ni manuia o i ala auli o le Malietoa ma le Afioga i le Fofoga Fetalai ma lenei Vaega, o le tatalo, faatumu le utu, ia faapena ona i ai pea le tofa faale-Atua aua le tauasuina o le ipuvai o le ola i totonu o le Ekalesia, le Pulega, le Matagaluega, aemaise o faiva alofilima aua le Ekalesia Aoao ma ona upufai. Ia ona faapea lea i lau susuga i le Toeaina, o mea masani lava o le tatou galuega e le totogia, ae ao pea ona matou momoli atu le faafetai ma moomooga ia ma ua saunia e le Afioga i le Taitaifono aemaise foi o le Fofoga Fetalai ma lenei Vaega Faaupufai le meaalofa mo lau Susuga i le Toeaina Faatonu e $1000. O lea ua fai meaalofa le tama o le Matagaluega mai le Tuatagane, Seuamuli Fasi Toma, talu ai ona o oe o le lupe faalele a le Tuatagane. O le ala lea o le fai meaalofa a le susuga i le Toeaina, le tama o le Matagaluega ia Seuamuli, ia ua ona foaina le $300 mo lau susuga i le Tama Faatonu. O le meaalofa mai le susuga a Mulipola Anarosa Ale Molioo mo lau susuga i le Toeaina Faatonu, ia o le sui foi o le Steering Committee, ia ua ou le iloa po o fai e i ai le tou Steering Committee lea, a ua fai meaalofa i le $500. Aua e te popole toe 4 vaiaso e toe saofai ai foi i le Steering Committee. Fai meaalofa le susuga i le Laauli a le Malietoa, le Taitaifono mo lau susuga i le Toeaina, e $500. Ia, se i vaai ifo le maka i te i foi ua sese se igoa e faaleo. Ua fai meaalofa mo le Taitai o le Sauniga e $300, alofaaga mai ia Leota Faaleaoga Tauafiafi o Aana Leota, alo ma fanau a Leota Fiapule ma Kerisimasi, fai meaalofa e $300. Ia onosai mai e fai si tele o le lisi lea e aumai. Ia, o le susuga ia Toelupe, le foi sa avea ma Minisita o le Kapeneta, fai meaalofa mo lau susuga i le Taitai o le Sauniga e $500. Ia, o lea e matauina o lo o i ai nisi o le aufaigaluega o lo o tatou i ai. Ia, ua fai meaalofa foi le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, susuga i le Faafeagaiga Epati Amosa, le au tautusi lenei e utu ai lou sa, sii ane lou aao, ia po o se isi o le Ekalesia. O le susuga i le Faafeagaiga Ierome Lafaele, fai meaalofa foi le Taitaifono, sii ane le aao pe afai e le o i i le faifeau, ia o se isi o lana aulotu. Susuga i le Faafeagaiga Reverend Sevati Ierome, ia ua fai meaalofa foi le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, ia mo lau susuga i le Faafeagaiga e utu ai lou sa. O le susuga ia Maanaima Vele Taloola, susuga i le tama faifeau, a faapea uma nuu, o le tele o le aufaigaluega o nuu manuia ia ma itumalo manuia. Fiu Fale, ia, meaalofa lenei mo le susuga ia Fiu Fale, tama faifeau, ia o le Bishop, ia lena, le Epikopo. Ia, Faaola Moe, o le Bishop Faaola Moe, le Ekalesia Iesu Keriso Au Paia o Aso e Gata ai. Toala Manase. Ia, Bishop Toala Manase, ia, meaalofa mo lau susuga i le Epikopo. Susuga ia Taeao Epati, meaalofa lenei tuuina atu mo lau susuga ua tatou maualuga i le aso, ia, ona o lo outou auai mai. Susuga ia Sao po o Sao Feaii, fai meaalofa foi le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Susuga ia Alani Peo Aso, ia, o le meaalofa lenei a le Taitaifono. Susuga ia Enoka Aperamo, ia, meaalofa lenei mo lau susuga, ia, e utu ai lou sa. O le susuga a Paulo, e leai se faaiu na o Paulo lea e i ai i i, ia, na, ia, Paulo lea, ia, ma le Reverend Iosefo Saumolia. Meaalofa lena mo Ia, Toelupe, Susuga ia Toelupe, Afioga i le sui usufono mo le Susuga ia Enoka, Faifeau Papa, ia, $300. O le sui faaolioli mai Lotofaga, Fuimapoao Onesemo mo le Taitai o le Sauniga e $300. Taituave Seiuli Valoaga mo le faifeau Nasareta e $200. Wow. Ia, ua tasi lava lea e totoe. Lau Susuga i le Toeaina Faatonu, ua leva ta te le o feiloai, ova i le 10 tausaga o ta i ai i le Komiti a Tama o le Ekalesia, tasi foi ma le tofa ia Seuamuli. E le mafai ona galo. O lo foi o lo o tapuaia ou faiva e le susuga i le toeaina ia Viti ma le faletua ia Sa, aemaise foi o le toeaina ia Viliamu ma Neni mai Ausetalia. Ia, a o le meaalofa faatauvaa lenei, ia, ma ia maua ma le tina o tamaiti, ia, faamalulu atu na o le $300. Paia o le itumalo, o lea ua outou faafofoga mai ua saga faaoti lava le utu a le faimea aua le aufaigaluega totofi a le Atua. E talitonu foi i le taofi o le a alamanuia lea o le tatou itumalo ma ona tupulaga o lalovaoa. E talitonu foi o le a le afaina i la outou silasila ma le faafofoga. Ae i ai le manatu, ia, lafo atu ia lenei avanoa i le paia o le itumalo e tusa ai ma tu ma aga masani o le feiloaiga, ia aemaise foi so outou ava faatali, ia a maea ona faasolosolo atu ai lea o le polokalame. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ia lava. Toeaina Faatonu, ua a tatou feiloaiga i lenei aso ua tau manu faiva. O le anavatau o lo o i ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia lea ua tatou amatamea i le Atua ma Lona agalelei. E le toe faasilia la se leo o Fiu o lea ua e tau saunoa ma ave foi le faafetai i le susuga i le Toeaina, ta seelua i lou sa. Pau lava lea o le a oo atu se tala, ona o lea ua ulufia aao, susuga i le Taitaifono e faapea foi susuga i sui usufono. A ua le gata foi i lea, ia, susuga i tiakono toeaiina e faapea foi le Fofoga Fetalai ma tulaga tofi, aua le seleni paia ua fai meaalofa i le matou tama toeaina, aemaise foi le paia o le aufaigaluega lea, e le auaoa le lagi. Silafia e le Atua lo outou agalelei ma le foai i lenei aso, faatutumu e lona tamaoaiga. O le tala lea i lenei vaega o le tatou mafutaga i le taeao liua. Ia ae avea ia lenei avanoa matou te faapea atu ai, afio maia ma tala mai aao, lau Afioga i le Taitaifono e faapea foi le Sui Taitaifono, le Fofoga Fetalai, sui usufono, gata i lea o sui faaolioli, le mamalu o le Vaega Faaupufai a le Aiga le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Afio maia ma tala mai aao. Ia, tatou taufai faamalo, soifua manuia. Faapai atu le tatou itumalo, tapuai mai ae se i momoli o tatou ava. Tatou faimea faasolo ua vave foi le fetu i le nofoaga. Faapea se tala, lau susuga i le Taitaifono e faapea foi le Sui Fofoga Fetalai, aemaise le Sui Taitai, faafetai le uila, aemaise foi o susuga i sui usufono, sui faaolioli ma le mamalu o le Aiga le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le mama le aso lenei Salupe, le aso na tofa, o le foe faaee le tau, pe ana le ogatasi ma le finagalo o le Atua. E le faigofie ala sauia, o ala e fafago ai le soifua ma le ola. Ae a lea ua tatou feiloai fiafia i Savelu ma Faleafa, faapena ona to ai ia mavaega, aemaise foi o le alafale na sui Faleafa ma faavaevae manu, e i ai manu fou ma manu popo. Lele ua maualuga ai le Maota e susu ai le susuga i le Tama Faatonu ma le faletua, ona ua faatasia moli i futiafu e tasi, aua o lea ua aofia le paia o le Faatuatua i le Atua ua tasi, ia po o le tatou aiga o le FAST. Ona faapea lea o le leo fiu, o le a momoli atu se ava faatali, ae le ava le ipu le susuga i le Tama Faatonu ia Leaso aemaise o le paia o le aufaigaluega lea. Le ava le ipu aua tapaau e fa, a o se ava na umia mai e le faleupolu e fa, ia aua lo tatou taeao silasila ua matagofie ma le faaaloalo. O tala e masani ai le siuaai ma le tafoaai o le itumalo lenei o Palauli le Falefa e faapea, e le o se taeao o se tavae koko e ifoifo i ou laueleele. E le o se taeao foi e siva ai se alo tamaitai o se tupu e pei ona siva o Tumupue ina ua uma lagi o puapua. E le o se taeao foi e taufaga ai le tama e pei ona taufaga le tama nai le Faasalele. E le o se taeao foi na teteme ai ma sisiva laau o le vao ae taavale mai ulupo ae fai le tofi faasalemuliaga. E le o se taeao foi tatou te toe tepa ma manatua ai taputu tagitele e a faatuliaupolu. O le taeao lenei, o le taeao na valuvalu ai aa o le faugagaga, valuvalu ai aa o le laau ina ia feiloai ma Palauli le Falefa ma le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A lea ua tupu i le aso, aua o le taeao sa noanoatia ai laua o Taumagitavae i loa outou soifua ma le matou ola, ua afua ai ona tatou feiloai i luma o le nuu ae le o tua o le nuu. Ua afua ai ona tele upu i manu ae itiiti upu i mala. Ua afua ai ona tatou fetaiai i mauga o ao ae le o tuasivi o Liloumea. O le taeao sa matematelima faiva o Pausisi pe tua magia le aso. Sa taumate le eti taumate faameataitai le atutu fesili faaliu o vaa tautai pe tatou te feiloai pe leai. A o le taeao lenei, o le viiga e faafoi i le Atua, o Ia o le Mataisau, le Atua fofo o le atululuga ma lo tatou lalolagi. A lea ua tatou feiloai i le lagi matafi ae le o le tulouna o le lagi. Ua tatou feiloai i le soifua lagimama e le o le taape o papa. E mafua i se a? Se ua matietie faavaivai o manu. O le tupua ma le laoai na to ai manu e pei o le tala e fai i titi ua toa, fili ma puletuu na tu aloaia ai Malo ae tala i le lagi se ava e a le ava o le talalelei na ava ai Samoa. A lea ua faafio mai le paia maualuga o le itumalo o Palauli le Falefa, e afifio ai ona ao e fa o ao o le itumalo, e pola puipui tuaau ma fuamalu, e fa le fa o tulafale o Faleupolu. Lea ua faafeagai segaula e pei o le tala e fai i Malaetele, aua o lea ua afifio mai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Afio mai le Afioga i le Taitaifono, Susuga Laaulialemalietoa, afio mai le Fofoga o le Fono, Susuga i le Papaliitele, afifio mai sui e 51 o e o le a tauiga le taua. Paia lava lea e a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Tama ma Aiga, Aiga ma Tama. Ae le vaea le falaoto o lo tatou uso i Sasae leaga o le uso tuafe. Paia e a Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saesaelua tainane le afifio o Maopu. A o se tapuaiga leoleo ae a le motusa, le afio o Laaugaamotasi, Susu Aliifa Tui, tapuaiga i tootoo ma tama a le Manuatele. O paia ia e afua mai lava i Nuuuli ma le ati nonofo, se lea ua matie ai faavaivai o manu. E i ai le talitonuga, o sa ia ma faiga o Samoa e mai lava i le malae o Opea i po ma se me, seia paia fili ma puletuu. E i ai le lagona o le a taoto i inei. Ava, ava o velevelega, ava sa tulafetai, ava sa tofa i maota o ao o le itumalo ae moega'i i laoa o le Falefa e tausia upu o le itumalo Palauli le Falefa. Ava e le soona tala, ava sa tu le tuupapa fai mai le tala e lama i le tafa o ata, ae seiloga e sulu le fausa aulama. Ava e le fai i ai se faafiapoto, o le tagata folafola ava seiavagana le faamalingi toto. Ava e talagata, ae ua tala i le aso lo outou silasila i le Vaega Faaupufai. Ia, sila lea, sila alofi, sila ava le paia o le tatou faigamalaga ma le Vaega Faaupufai. Lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga i le Fofoga o le Fono, le mamalu o sui faaolioli e 51 o tatou itumalo, o ava o lea galii taeao mai ai. Ao e fa o le itumalo, usu faaaloalo, usu alele, paia i faleupolu e fa o Palauli le Falefa, lea o le a ou taumafai e folafola atu. 100 lupesiga, 100 lakasi, ava felafoai, ava felefele, uga o le sa matimati mai vasa, o ava o taua, o ava e masani ai le atunuu, o ava na tutuai nei i le tupua ma le laoai, e te i lava ua gagase i gataifale ia. A ao le malae ma le tupua tausi faavaivai o manu, o le mea moi lava, le iloa e le ulumoega faitau. E pei lava o le fetalaiga a le Atua na fai ia Apelamo, o lau fanau, e pei o le ni'a ogiogi o sami ma le putuputu o fetu o le lagi. Ia, le a fai i ai le faasoa. Fai mai le feau sa folafola e le susuga i le Taitai o le sauniga, fast, not for political issues, but for principle. Not for winning election, but for winning the hearts of the people today. Ia ma le isi la mea lea a faaopoopo, fai mai le itumalo Palauli le Falefa, not for HRPP, but for FAST. Ava lea. Taitai o sauniga. Fai sina toatele o faifeau o lo o faalogologo mai tua i o. O le mea lea, ia, avatu ia, ia tofu le faifeau. E leaga o le lelei o le mea nei, o le savavali faatasi ma le aufaigaluega a le Atua. Lea, lea, faasolo, faasolo. Aua tou te popole, tele nei ava, le mafai e le malaga ona ave ava nei. A tofu loa nai ou uso ia faamolemole fai mai. Ia. Le isi lea, tofu uma faifeau, o le manuia lena o le Vaega Faaupufai lea. Ia. Ia. Alu atu le isi, alu atu le isi. Ia, oi, uso. Au soo loa le alu atu tatou. Ia, lo tatou itumalo, faafetai tele lava. Faafetai i lo outou silasila i le Vaega Faaupufai, e ui lava o la outou faaaloalo i le uso a lele ma le uso faaaloalo, ia, o le ava lea o ipu, Lupesiga lea, ae a se ava o ipu i le tatou itumalo, faafetai le afifio mai. Ia, tau lava ina faitau ane ai, o lea na matou tuvai nei faavaivaiomanu. Ava lea i le Afioga i le Taitaifono, le Susuga Laaulialemalietoa. Ia, tea le lakasi lea, ia, ae a le ava o ipu i le Afioga i le Fofoga o le Fono, le Susuga i le Papalii. O ava o lo o toe faamalulu atu i le tatou aumalaga, o le a fai ma ava oso i Tumua. O se gapia, a o se ava, ia, ua alii taeao mai ai le paia o le tatou itumalo. Faafetai faatofalaiava, faafetai faatupu, faafetai le faaaloalo, manuia lenei aso. Malo faafetai Talaiava Keleiai lau fetalaiga Leulumoega. Ia, Leulumoega o le tasi lea sui faaolioli mai le itumalo o Falelatai ma Samatau. Ia, ua outou faalogo e i ai le lelei ma le ganu o le faiaoga i le NUS. A o le tama pei lava ona fai mai le tama mai Savaii, born outside tama lea e le i fanau i inei leaga, ioe, ia, ae faafetai. Fiu ma le paia o le tatou itumalo, faafetai la outou faaaloalo. Tasi ia foi e le tau faagape foi le faautautaga. E le sili foi ni sualofi tatou te inuina i lo le sualofi magalo i le alofa o le Atua e ala i lana feau folafola i lenei aso. Ae faafetai mo le amanaia, faafetai mo lo outou tali faaaloalo i lenei aso. O le faafetai a le matou Vaega Faaupufai, o la outou ava faatali e $500. Faafetai i lo outou agalelei. Manatu o lea ua maea ona fetalaiava Seutua ia Leulumoega. Fiu lea foi ua maea ona e sufiina le taeao ma momoli mai la outou faaaloalo. Ona manatu lea o le Falefitu, e le toe ta i Utumaau pe seu i le atutia se upu ma se faamatalaga. Pau lava o lenei, e ao lava ona matou pai i paia ma sa ma faigata o le itumalo. Fai mai le fetalaiga a oo ina lalafo le faautautaga i le Manuatele, a o ee le Tui Manua, e muamua ona latou sii le siliga ona talia lea o le punao o le faasauga. A maea ona latou tata lea o le liu nai le sa nai le fatuga, e mafua i se a? Ne i le mateia le tupua nai le siuavanua. O le a matou le toe fagota i le tai papau, pe matou te toe alofai i le tai galu, leaga o lea ua tau fai mapue le mautila ma le ofeloa. O paia o maota e fia e afifio ai aiga e fa, lea ua titi toanoa i Savelu aemaise foi o Faleafa nei. O paia foi o Malaefono e fa, lea foi ua toai taunuu titi toanoa i le malae nei. Mafua i se a? A lea e ee mai le tama toeaina, ee mai o la outou lupe faalele, o la outou tama faaleagaga. Ae le gata i lea ua afio ma faataalolo mai le paia o le itumalo. E le gata foi lea, o lea foi ua ee atu le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E talitonu la le taofi o Ape, o lea ua atoa usu taeao e ono pei o le fetalaiga ia Fuluula le Makoto. Afai ou te faitauina malae e fia o Samoa, i le sau mai Saua seia paia Fili ma Puletuu, Malaetele ma Malae o le Vavau, lea ua i inei. O Fatulegaee o Malotumau ma Utumoeaau o Laloifi ma le Falesau ma le Fale o Mavaega, lea foi ua i Savelu nei ma Faleafa. Afai ou te soso mai ia Tumua, Lalogafuafua ma Sipolata emo, Tuamalie ma le Vaitoelau ma Auga ma Guaausala, lea ua titi tonoa i le aso. A ou soso mai ia Puleono i Salafai, ia o malae na e te tausi. Fuifatu, Vailoa, Faletoi, Matia ma Matia Ituau, Finao ma Vaituutuu, lea ua titi tonoa i Savelu nei. Fiu ma le paia o le Falefa, o tulafale ma faleupolu e fia o le tatou itumalo, pau lava lea o le mea na fia oo i ai Ape, o outou sa ma faigata. O le lauga, ua uma le matou lauga. Aua e pei lava ona manino le mata o le vai i le faasologa o le faigamalaga lenei, na ou sau ma lou fiafia ma le toamalie o le mafaufau, ou te le o alu i se isi mea. E i ai tatou te fesootai i ulu o gafa, tatou te fesootai i iu o gafa. A ua le gata i lea, le afio atu o le Afioga i le Taitaifono, aua a lafalafa Tuna, o tama foi o le eleele. E le gata foi i lea o le afio mai o le Sui Taitai ia Leota, le Afioga i le Faasisina, ae a le Fofoga Fetalai. Fiu, ua uma le lauga a Ape. A lea ua uma ona ou fai atu, pau lava le mea ia ou oo ia Tafai ona maea loa lea. Ia, Fiu ma lou fofoga, ia, tai, tai lava. Faafetai. Lelei Fiu. Tai. Fiu, na ou taamilo mai lava Faasaleleaga, o lui mai lava au e Savaii. Vaai outou, ou te le fiu e tali. Mafua i se a? Leaga o le mea lena a le faleupolu e tausi tupu. A le manino ai o upu, aua e te popole, e le i uma a upu. O le aso, o lea ua palalau mai. Lau faaaloalo, pau lava lea o le mea na matou solia ai le tupua nei. Se outou faafofoga i le saunoaga a le Taitaifono. E le gata ina faamanino le anavatau, le gata i lea, lea tou te silafia Fiu, o le faigamalo lea sa i ai lo outou sui usufono. O la outou topule lea, le faga lea sa outou faatu i le 21 na tu. Peitai, ia ua ave ave tuu i latou. E ui i lea, e saunoa le Taitaifono e faamalamalama atili. A o le aso, le paia o le itumalo, la outou faaaloalo lea. Tuufaatasi outou aao, ou te valaau atu i le Afioga i le Taitaifono, Laauli o le Malietoa, afio maia e te saunoa aua lenei aso ma le tatou feiloaiga. Faafetai. O le a ou le toe ta i utumaau, o lea ua uma ona fai le tatou va nonofo, Fiu. E alofa leaga o lea ua faliu le la i lona tauafiafi, gase foi ata o malama, lea ua malele le talasa i se tama o le galuega. Aumai lena, fai ma fusi o le tatou feagaiga i le aso. Ae o le a tau ia na o le pua e ula, aua le tatou taeao ma le aso. Ou te faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le paia o le tatou itumalo Palauli le Falefa. O faavae papa na ma tofiga na na fai e o tatou matua. O i inei o malae o tofiga, e le toe tau seutafilia la se upu ma se tala, aua o lo o afifio ai ao e fa ma faleupolu e fa, tausia le nofo a Pule, faleupolu o tofiga, tapaau ma aiga. Ae ua malie lava le papa i galagala, malie foi lo outou malae aua le faatolotologatama, malie le togafagu gagana. O lea ua matou ava magalo i sualiu o lo outou vaa i le aso lenei, aua la outou ava faatali. Taumasuasua foi le ipu aua le saunoaga a le tatou tama faaleagaga ma le alaalatai o faafeagaiga taulagi, leaga o i ina e tatai i ai le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lea e alaalatai atu le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, o sui faavae o le tatou aiga. O matou e toa-20 o lo o totoe mai le tafeaga i Papelonia. O le malaga na e tofi, tatou itumalo, o outou o suli faavae ma suli moni o le aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aisea? Sa tatou feiloai foi i inei. Sa ou tu atu foi faapenei o le Pulelaa foi lenei, e ui ina outou silasila mai ua maosiosia ma mataga, ae matagofie mea na na faia. Matou omai pe auleaga pe a, Leaga o i inei na aumai ai la outou tofa i le matou faaoloolomaau, na ala ai ona matou o ma le ota lea. Faafetai tapuai, faafetai lo outou tatalo atu, faafetai i le tou nonogamanu, faafetai i lo outou le tepa tautali, tapa tautali a o matou alo i le galuega. E leai se isi o le tatou itumalo, lau susuga i le Taitai o le Sauniga ma le paia o le tatou itumalo, toe po malae i le mea ua oo i ai le tatou faigamalo na tatou o fau. Aisea? Ua matou mau eseese i le ala, ona o tulaga o le sailiga o le amiotonu mo le atunuu. E le o toe na ma se laina, o lena ua outou silafia, ua tuu maa ae maa ia au. Ua taatia le finagalo na outou saunoa mai ai, a ua fai loto nisi sa matou galulue faatasi. E faamalulu atu, asuasu atu vai malu i puega i lau tapuaiga, tatou itumalo, i outou finagalo malilie, ua le iu ai le tatou nofoaiga i se mea lelei, a ua tatou taapeape ai faapenei. O le talafaasolopito lenei talu ona tatou tulai mai faiga filifiliga a Samoa, ua faaiu faapea sona Palemene. Aisea? Ua matou iloa e le o toe faigofie nei aso. Ua tupu lauolaola le saito, a ua tupu lauolaola atu ai ma le titania. Ui o lea, tatou te le loto vaivai ai leaga ua uma ona tusia i ai le aso o le seleselega. Ona ave lava lea o le mea e ave i ai le mea e aoga ma le mea e le aoga, ma mea ua tatau ona faatamaia i le afi. Palauli le Falefa ma lau tapuaiga, o la outou pule lea. La outou pule lea. Mea uma na fai ma lelei ma taunuu ma manuia na o le 3 tausaga, viia le Atua i la outou taulaga na osi. Faafetai i le Atua i la outou tatalo ma la outou tapuai atu. Faafetai i le Atua i la outou galuega fauao faupo. Aua o mea ia sa tatou le malamalama i aso ia, aua e o lava le Malo ia. Sa leai ni tatou mafutaga faapenei. Sa leai ni feiloaiga faapenei. Faatoa amata nei i le faiga palota lea na uma nei. A o le a le tala na feaveai? O a na mea? Tou te o e faataitai mea faapena i le atunuu o mea papalagi. Tatou itumalo, o le laasaga lena mo le manuia i le lumanai. O le ato a Samoa, o le ato e talaga faatasi. O le fale o Samoa o le fale e fau faatasi. O le upega a Samoa e sui faatasi ma toso faatasi. Tofu le tagata ma lana faalau e toso, ona manuia loa lea o le atunuu. Aisea? Ua sau le tai faanae, ua sau le malamalama fou, sau le manatu ua tele tupe, ua tele oa, ona faapea lea, e sili atu lou malamalama i faavae o le nuu. Lea sa i ai tapenaga o pili e 3 lea faatoa uma nei ona tau tapena atu. O a na pili? Pili e puipui ai le mamalu nuu ma itumalo. E puipui ai a outou meatotino ma au measina i ou suafa ma ou gafa ma ou faasinomaga. O le galuega lena sa tatou fai. Viia le Atua. E ui lava ina le i uma le isi mau Tulafono, ae sau lava le aso ma lona ai. Sau foi le taimi o le Atua e faasaosao ai ma faatulaga ai. E le fou faiga filifiliga a le tatou itumalo, ua outou masani. A o le mea lenei o le palota, e le o se mea a Samoa. Faatoa ou faaulufale mai lava ina ua taumafai tatou matua tatou te tutoatasi. Ae o le faavae papa lava ia, o lea e taoto ia Samoa. O ai? O le pule mamalu a alii ma faipule, sao o aiga, o le upolu o tofiga, o suli ma feoi, latou te tausi le aiga mo le lumanai. O le ala lea sa tatou naunau ai, aua ne i televave tele, ae fai ma fesili mai i tatou itumalo o lo o outou tapuai atu. Na sa outou silasila ua matou le mautonu, 20 lea sa i inei, 18 o ma Fiame, 18 o ma Tuilaepa, 15 ua o ma Fiame, ae matou nonofo ma le Fofoga Fetalai ma le 20. O fea le fuainumera tele? O fea la outou tofa i le mea e autasi i ai le atunuu? O le mea lena e fai. A o le a le mea ua fai? Ua naunau lava e faaaoga le power ma le malosi ina ia uu pea mea uma, pei o le taitaiga faatagata o taua, e taitai i luga o le pule, e taitai i le malosi, a ua le taitai i le mea sa tatou masani mai ai, o le a? O le soa o le pule. Tatou nonofo i lalo pea e i ai le aso lenei, aumai le tofa, aumai le malelega i le tala lea a le aufaigaluega, aumai le tofa a Aiga, aumai le faafaleupoluga, aumai le finagalo o tina, ona saausi lea ona tatou maua lea o ula o taeao ma le aso. E faapena so matou lagona. Tatou aiga, o lea ua matou toe foi mai i fanua. O a ni mea na lelei i le tatou 3 tausaga lenei, viia le Atua. O a foi ni mea ua fai ae le i uma, onosai. O a ni mea e le i faia, e le uma le faiaso o le Alii. O le vaitau lenei, ua tatou i ai i le vaitau o seleselega. O lou lava lea talitonuga, lou lea talitonuga ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aisea? Ua tatou faia mea silisili sa le mafai e o tatou matua ona fau. Sa le mafai. Ae faafetai i le latou galuega, sa fauao faupo. Manatua le oto e tutu lava le too ma tepa le ata. Le mea na gata ai si o latou taumafai, ae taumafai, vaivai taumafai, matitiva faafesagai, ma tatalo i le Atua ina ia o tatou manuia lenei augatupulaga. Se i silasila i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga. Viia le Atua i e na tatou fananau mai ai. A o upufai o Malo, o le aluga lava lea o lea tatou te sila ai, e uma loa le 5 tausaga tatou omai e fesili. Tatou itumalo, o le pule atoa e filifili ai matou na i outou aao. O le matou lena mau. Faatuatuaga, le matou te o ma matou. A o le atoaga o le pule e faatonutonu ai le filiga, na i outou aao Palauli le Falefa. Na i outou aao. O le taeao lenei, o le taeao ua matou manatu e tulaga ese lava mo le tatou itumalo. Tulaga ese. Aisea? O outou le itumalo e toatolu sui o lo o momoli le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Toatolu sui ua faaopoopo ma la outou sui lea, le afioga ia Leo Talaki. O le sa outou filifili i ai aua le taumafaiga o le tatou faigamalo. Peitai, o lea ua outou afifio atu ma faaolatane ma fiu foi lea. Pei lava o tatou upu na fai i Lepea ma Vaitagutu, matou te le toso le isi, apo le isi, ae faapelepele le isi. Matou te le solia foi vasaga i la outou tofa faatupu ma la outou tofa faatamalii, o le mea lena o le mea a outou. Ae na ona matou valuvalusia pea aa o le fau. Tatou itumalo, aua ne i avea faiga palota ua tea ma taimi ua mavae e toe i ai ni asuasu o le tatou itumalo. Faafitauli tatou te le manaomia. Aemaise ai, ou te talitonu, o le malosiaga uma o le faiga palota lenei, o lea e i inei le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Outou malaga atu, fiu ma le tatou nuu, ma momoli atu lo outou finagalo. Sa ou faaoloolomaau foi, aisea? Ua uma ona i ai tapulaa faiga faavae a le Vaega Faaupufai. ona o le o lo o seei i le Nofoa o Leo Talaki, ua avea nei o ia ma Sui Taitai o le tatou Vaega. Na ua outou silafia isi tulaga i luga atu pe a uma le faiga palota ae outou filifili ia Leota. O se matafaioi ma se tofi ua leva ona taumafai i ai nisi o sui o le tatou itumalo, futia ua sola ma aso ua alu, tofiga lea. Peitai, o lea faatoa tatou taunuu i ai. O le ala lea ua ou manatu e avatu pea lagona i luma, aua ne i i ai ni mea faaalatua. Matou te le faatamala ia Faaolotane ma Fiu, ona o le sailiga o Malo. O le taimi lenei, e fai ma vaaiga le sailiga a Malo i fafo atu. O lo outou sui ia Leota, o ia na tapenaga uma lava le faiga faavae lea. Ou te iloa foi ou te le tau lauga i se menifeso o lena ua outou iloa, ona o le mea sa tapena i ia taimi ua aso ua alu. A i ai ni faaletonu, ia foi Sina i futu ma magalo se tautua le tuā Leota a le tatou itumalo. Taimi ua alu ma aso ua alu, e matua atu i ina sona faaletonu, matua atu i ina sona sese ma sona leaga le tatou mafutaga. Ae o le manaoga o le Vaega Faaupufai ma faiga faavae, ou te tautino pea le solo a le tamaloa o le tatou aso. Ae lafo atu i ina. O le a le mea tou te saili i ai, lea ua outou saunoa, o ai e filifili e le Atua, fai lena mo le tatou mafutaga. O le matou omai matou te le i omai e sui le Tulafono. Na ona matou omai matou te piipiiama, o matou valuvalusia aa o le fau. Aisea? E le o toe faigofie le nofoaiga lea e loma nei. Aisea? Lea ua outou vaai lea ua i fanua le taufaaleaga. Taunuu mai, mulimuli mai e toe faaleaga uma mea ua uma ona folafola ia Savaii. O ai na tu ai le Malo? Tatou itumalo, outou filifiliga, aua le tatou sui o lea e i ai le sui o tatou i le Malo. Salafai, toatolu lava itumalo na o ese. Asiata foi lea ua i i, Lavea lea ua foi mai, Atuala o lea foi ua i i, ua atoa Pufagota ma Salafai atoa le tatou faigamalo. Ae matou te le i faatamala, na matou iloa la outou tautua afutoto, afumaligi, e le mo se viiga o le Vaega Faaupufai po o au, a lea ua momoli mai le tofi o le Malo e avea ma sui ao, afioga ia Laulu. Pale na, tini masalasala lena, ma moomooga na, leaga e le o maua e matou itumalo ia tulaga. O le tatou sailiga mo le lumanai, lafo atu, lafo atu. Lo ta pale i Avea, leaga e i ai lava le matega. Toatolu FAST, tasi le HRPP, ia ou te le iloa po o i ai o fea o i ai isi, ina ne i alu alu suaga o le vaatele, ae le tau le faamoemoe, ona le lelei lea. Ae ou te faatuatua i la outou upu na fai mai, tatou a lea. O le atinaega o le tatou itumalo ou te le tau fai atu, na ua outou silafia tatou poloketi na fauao faupo. Ou te iloa o outou le isi poloketi e muamua tala tou tupe ae le i tala ni matou tupe ona o le tou sui sa Taitaifono. Na i ai le matou komiti lea e saofai ai ma le toeaina e muamua feemoai moli o le tou itumalo. Ae leai, toatele. Ui o lea, ia, o le manu lava e vave usu. O le manu foi lena na te tauavea uma fuga o laau ma le suamalie i le alofa o le Atua. Tatou poloketi miliona, malo le onosai. E iloa na sa tele a tou tupe talaoloa i nisi o oloa sa faasa ae ta la. Malo. O mea e tatau ona fai. tau taofiofi fua e le Ofisa, a o mea e tatau ona fai o manaoga o tagata. Ae tatou onosai, tatou onosai aua o le amataga e leai se poloketi e aunoa ma ni luitau, ae tatou faasolo. Lea ua manatu ai le tatou aiga, aemaise le faasoa a le tatou Komiti, sii le tatou poloketi miliona mai le miliona e $2 miliona. O le mautu o le mea lenei, tatou itumalo, Ao e 4 ma Faleupolu e 4, o le mautu o lenei poloketi nei nai outou ao. Leaga e le i tupu le mea lea muamua mo Savaii, Samoa atoa. E le i tupu. O tatou matua i le tuugamau, talofa e i le latou taimi. A o le a le mea lea ua i ai? Sa tatou taumafai uma le tatou $5 miliona, peitai na o le $3 miliona ua le mafai ona aumai le 2 ua pisa. Afai e tulai le tatou Malo i le mea lea o le a toe fai foi i ai la outou pule, $10 miliona mo tatou itumalo. Ae sa outou iloa, e pese au, ae faaleaga le isi, ae le faia e isi. O le taimi lenei, lea ua ou sau, tulou lava, ua aumai le faaaloalo a le Vaega Faaupufai ia te au ou te taitai le Vaega Faaupufai. O le a le mea ou te tautala i ai i le taimi lenei, o le mea lena e fai. Ua uma lenei mea o le tau manu o au ona pasi lea se i ave i le fono pe malilie e fai pe leai. E le toe faia lena mea. $2 miliona loa, $2 miliona. Na ona tatou o atu lava i totonu fai le paketi mo le piliona, tapena loa. Pau lava lea o lau tatalo, tatou itumalo, o le manuia i le faasoaina lufilufi mea lelei o lena e i outou aao. Ua lava aso ia o faigamalo mo tufagatupe ma gaoigatupe. Ua lava, lava a outou alolofa mai. O le faavae o le poloketi lenei, e manuia tagata uma o le atunuu. Mai lava i le tagata e le i fanau mai ma le tagata ua ao sinasina lana tautua, 80 i le 100 tausaga, lea ua tatou fusi uma i le mea lea. Ma as long, o le a le faaupuga o le upu as long? Pule le Atua po o le a le umi e i ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le tauavega o le Malo, e le toe mafai ona tuua le tatou poloketi lenei. Tatou omai i le miliona, lea ua sii i le $2 miliona, tatou taupuleola i le Atua i le isi nofoaiga, ia ona vaai loa lea o itumalo laiti ma nuu laiti e faanonofo ai latou i le $2 miliona, ae sii nuu tetele e amata atu i le 4, 5, 6, 7. I le alofa o le Atua i le umi o lo outou soifua ma le tatou ola. Afai sa maua sau fao, po o sau faila, po o sau sapelu, viia le Atua. Ae onosai, ou te iloa o lea o le a matua lelei lava le faasoa a le ofisa ma mea uma o lo o fai. Fai lelei si tou ofisa. E tau aoaia lau puaa taumafaiga. Faamautu, faamautu loa. Ua outou silasila i le ofisa o le Fofoga Fetalai? Tautia, a na oomi lava le faamau, see i tua le faitotoa. Leai ma se isi lava tagata e ulavale e alu i totonu. Leai ma se Safotulafai e fia kiki e alu i totonu. Na o tagata e lagolago i le faigamalo. Tina ma tama, o le atoaga o le tatou poloketi lea ua fai, e tau o Aiga Manuia, e amata mai i, tama, tina, fanau, e tau o le Aiga Manuia. Taimi lava e afuafua ai le mai o le tina ua manuia, tali ana faamanuiaga, e vaai fua lau fomai, ia toe talafua au vai. Ou te iloa o le toala faaautama lea na tatou omai uma ai lava. Tausiga a nai o tatou matua, talofa e, e leai ni meaai tuuapa, e mama le fai, mama le talo, mama le taamu. Faasolosolo mai lava lea i le vae matua e sau lava e tauituli. Ou te iloa pe na i ai ni vai pe na fafano lima i na taimi pe na fufulu fofoga. Ae a, e leai ma se isi o tatou e mai. A maitaga loa le tina, 9 masina, e vaai fua lana fomai, talafua ana vai. Tamaitiiti lea pe a fanau i le 9 masina, tatala loa lea o lana $200 e fai ai lana pepa fanau, ia ma lana pepa bapetema, pepa baptiso ma mea uma e tali ai le tamaitiiti fou lea. O le meaalofa a le Atua. Aua ne i o tatou faataaloga i vai le mea lea, po o le mea lea fai mai na ona fanau lava o le pepe maua lau $1000 and then that's it. Leai. Tausi le tamaitiiti lea seia oo foi i le taimi e tausi e ia i lana fanau ma fanau a ana fanau. Taamilomilo lava lea o le tatou cycle lea. A matua le tamaitiiti lea i le 3 tausaga, lea ua ou fai atu, o tausaga uma, 3 tausaga o le tatou poloketi lenei, e $1,200 le tausaga e tasi, tai $100 i masina, tausaga muamua, tausaga lona lua, tausaga lona tolu, tai $100, $1,200 i tausaga e 3, 3,600. Tuu loa i ai ma le 200 o le pepa fanau, 3,800. O le faamanuiaga lenei tina, na matou mafaufau i le loto i le maliliu o tamaiti ia na maliliu i le misela. Le lelei le faia tui, faatamala le Malo, faatamala atu ai ma tina, outou fefe e fai tui o tamaiti. O lou nuu i Sasina le tamaitiiti muamua ma le tamaitiiti e toatele lana fanau, toatolu e o i le taimi e tasi. E le mafai ona talia le mea lena. A o le tamaitiiti na muamua sese le tui Safotu, o le tamaitiiti o lou aiga ma le tamaitiiti o le itumalo. O le ala lea na mafaufau ai, o le a se auala ina aua ne i toe fano se tamaitiiti i le mea lenei. 3 tausaga o le poloketi e uma atu ua uma ona fai tui ma fai mea uma, tui misela, tui puipui, o a uma si tui fai. Ona le mautinoa loa lea, e leai ma se mea e tupu o le a malosi ma manuia le tamaitiiti lea. Savali le 3 tausaga ou savali i le aoga. Te iloa lava tatou aoga amata na tatou feola mai ai faafeagaiga taulagi, aua foi o le aoga Aso Sa ma le aoga faifeau. Ou te tatalo i le Ekalesia, o lo o i ai le polokalame faapitoa, toe faatagisia uma ai Ekalesia i le atunuu, fitoitonu lava le matafaioi a tama faaleagaga i mea nei o aoga amata. Afai o i ina e aoao ai le faakerisiano, e aoao i la le tino, toe aoao i mea uma poto salalau. A alu la le tamaitiiti lea e 3 tausaga i le aoga lea, e aoga fua, totogi fua faiaoga, toe fafaga fua. Faamanuiaga lena. Ua mafua ona mafai ona tatou faia uma mea nei, leaga o lea o le a tatou galulue faatasi i lalo o le Fono Faavae, galulue ai le Fono Faavae ma le Komiti o Aoga ma le Komiti o Matua ma le Komiti o Tama Tuai o Aoga nei. O ifo laia e fai le tonu. Fai po o le a le mea e fai. Matua fai se faleai i totonu o aoga taitasi. Vefu nofoa ma laulau, faakapeta, fai lelei, taofi le lago, taofi mea uma, fai se umukuka lelei, kuka meaai a tamaiti. O ifo uma matua, aua o le tele lena o lea ta te vaai i le taimi lenei. Talofa e, tou te o tou nofonofo solo i polikito o fale. Faatalitali ai le taimi e fafaga lau tama. A o le mea lea o le a fai, o ifo laia tou te o e kuka uma meaai a tamaiti o le aoga. Ma asu lelei, vaai i ipu, sipuni, naifi, tui, vai malulu ma mea e tali ai le sua a tamaiti. Sa tatou le maua muamua, aisea? Sa sau lava le tagata ia ma le meaai i lona fale. Pau lava le tuualalo, vaai meaai paleni e fafaga ai tamaiti. Lea ia tatou lava, tatou suafai, suaesi, koko, fualaau faataumafa mata ma fualaau aina. E le aafia ai lo latou soifua maloloina i le mea lea ua alu. Toatele le au inu fualaau, toatele le au faamama toto, ona o le a? Tatou ola mai ua faalagolago i meaai faasaina mai fafo. O le taimi lenei, ua tatau ona tatou vaai i le olaga o le tuputupu ae o le isi augatupulaga fou o le atunuu mo le lumanai. A uma lena faasolo i le aoga tulaga lua, secondary, ia ma le kolisi, o le mea lava e tasi. Vaai fua le fomai, tala fua vai, fafaga fua. E le toe i ai se tulou lava. Mea lena e lelei ai, e uma lava o tina e toe fai a latou feau. Ae aua le toe tumutumu fua i talaane o faleaoga leaga e uma le aso ua taili uma laau o talaane o le faleaoga. O le fale la e faatalitali mai le toeaina e fai nisi feau aoga. Leaga o lea ou te vaai la e tupu. Fai ane le tala o lea ou te vaai atu ua fai mai fetauiga i le isi pito. Fai, faaaoga le taimi aoga mo tina. Fau faleai lelei. O lau tuualalo lea, tatou Komiti, fai fale taumafa lelei o tamaiti, fai le umukuka lelei. Ia, na toto uma laia, se manatua na ou sau i inei a ou Fofoga Fetalai, e tufa mai laau taumafa mata e toto uma i totonu o loto aoga. O le mea la lenei, ia fua mago, fua fai, fua esi, fua vi, fua mea uma i totonu o le lotoa, o mea na e faaaoga e fai meaai a tamaiti. Aua le toe faga mikimikia tamaiti, sukalaki, lole, mea uma na tupu ai mai tatou te le manaomia. Lea ua oo i le Iunivesite, ua totogi e tou pule, tou fono faavae pili aoga i le Iunivesite. O le fesoasoani lena i le tamaitiiti lava lea na tausi mai le 9 masina, o lea tatou te faasolosolo. A uma mai le Iunivesite ua matua, sau loa fai lona aiga, usugafa. Ona fai loa foi lea e ia le mea lea na fai e tatou ia ia, ae tausi e ia lana fanau i le saikoa lea e tasi. Maua foi penefiti a latou aiga ma faasolosolo ai lava ma maua uma le atinaeina o le atunuu. Tatou faasolosolo a alu e faigaluega, lea ua sii le tatou tupe e amata ai totogi mai le $4 i le $6 i le itula. Tax ma mea uma sa fai, ia ou te le tau fai atu, faapau i lalo mai le 27% e agai agai le 23%. Ua tapena foi e le tatou faigamalo le mea e tau o le insure pe a e mai. Pe a mamai tamaiti ia i mai tuga, lavea le taavale, mai e le i faamoemoeina, lavea i galuega. E i ai la taimi e mafai ona togafiti i inei, e mafai ona le togafiti i inei seiloga e ave i fafo. Tasi lena tupe e alu a le Malo i le taimi lenei, ona o tagata e ave e tau fai togafitiga i fafo. O isi e fano ae le i avea. Aisea? Vaiti le avanoa. A o lea ua tapena le tatou insure, medical insurance. Le aufaisaofaga uma i le NPF, na o le $300 lau tupe e totogi i le tausaga. A e mai tigaina po o a nisi mea, o lau insure lena e cover ai oe. Tuga e ave i fafo, cover. Niu Sila, po o fea lava le mea e agai i ai. E alu foi i Niu Sila e fai se faalavelave i Niu Sila, a ua fai lau saofaga ua e gasegase, e cover atu lava oe i inei. O le faamoemoe lena o le tatou medical insurance. O outou uma ia e fai saofaga i le NPF, na e tou te iloa, e lua nonogatupe la e i ai. O lau entitlement ma lau soft term ma lau long term loan. Lua. Fuafuaga lea ua fai e tatou, o le a tuu tasi le nonogatupe, tuufaatasi. O le mea e mafai ona e loan ai au oe lava saofaga, sa na o le 65%, o lea ua sii i le 75%, ina ia mafai ona e nono lava oe i au tupe. A o le tatou nonogatupe lea sa fai e lua, ua tuu mai e tasi, ina ia tasi ai le pemeni, tasi le interest. O le taimi lenei i le interest, o le mea lena tou te totogia i le entitlement ma le long term loan, e 21% na e tou te totogia. Ae tuufaatasi loan ia e lua, na o le 9.5%. E manatua la outou ia faisaofaga, o le faamoemoe lena. O nei faamoemoega uma e lua sa tau aumai ma molimoli mai e le ua maliu, Afioga ia Tavita Panoa sa Taitaifono le NPF, mai se tatou patipati tele mo lea tamalii o le atunuu. O ia lena na momoli mai Laauli o le mea lea e tatau ona fai, lea o le a fai. I le alofa o le Atua e taunuu i manu, o lea o le a fai. Afai loa la ua faasolosolo le tamaitiiti lava lea na fanau mai le 9 masina, ua laalaa i luga o le 50 tausaga, laa i lona 60 tausaga, ia ona sauni foi lea e tapa isi manuia. O manuia e tapa, e vaai fua lau fomai, ia toe vaai fua au fualaau. E te le totogia se mea e tasi. Matou vaai atu i fuafuaga a le isi aualii o le a tauau ina faatoeaiina vave outou. E maua le 200 pe a 60. O lau tuualalo, e sau lou taeao. Ave le avanoa mo tatou tama ma tina matutua ua tau le mea lena e tau o le penisiona pe a e aulia lou 65 tausaga. A o le taimi lea o le 60, o au lea ua 59. O lona uiga ou te 60 i le tausaga fou. A o le a sa outou silasila mai? O le a sa outou vaavaai mai? O lea e maua le malosi. Maua le taimi e faagaoioi ai galuega ma tofiga ma le valaauina. O lona uiga, o ta te faatali ia seia oo i le 65. O le a sui foi le tatou Tulafono i le mea lea o le 55 tausaga ua e litaea i le Malo. Sui, aisea? Tele o faiaoga lelei ua te i lava ua litaea vave i le 55 tausaga. Lea o le a tuu i luga i le 65. E te litaea loa i lou 65 ona e sauni loa lea o oe ua e penisione malolo manumalo. Ona maua loa lea o lau tupe. Tatou o atu i totonu na o le 150. Tatou o atu lea sii i le 200. Finagalo Leota ma lana Komiti, aua o Leota ma lana Komiti lea na faia uma siitaga nei. O le a sii i le 300 i le masina. 65 tausaga. O outou uma la lea lea ua 65 ua tali la outou faamanuiaga, e tailua vaiaso ma tala. Tai 150. Tai 150 tailua vaiaso ma tala. A pule alofa le Atua i lou soifua faafualoa, ua e au lou 70 ua tala loa lau 500 tala. Tala faalua foi. Tala faalua foi i le vaiaso, i le 2 vaiaso, 250. O isi tausaga i luma atu pe ua ova, o le mea la lena o le mea a le Atua. E le mafai ona matou tosoa atua se isi aua o lea matou te iloa o le taulaga tausaga tapulaa lea tatou kekekeke ai i le 70. Seivagana ai le tagata e le faalogo i lona faletua ona puupuu mai lea i lalo o lona soifua. Ae a faalogo lava ia tina i taimi uma, ia e faafualoa lona soifua. O tatou tagata e i ai manaoga faapitoa, na e tou te silafia e le o toe tuulafoaiina. Aiga, tama, tina, fananau mai e le aafia i aafiaga tumau. O lea ua outou silasila mai. Ou te le iloa o se teine o le nuu le teine lea. Ae ua ou fiafia tele, ua tiai uma ana galuega i Apia ae sau e fai ma mea ia i i. Ina ia malamalama ai le paia ma le mamalu o le tatou itumalo ma Savaii atoa i le amanaia o latou e i ai manaoga tumau. Ia lea la ua fai nei. Sa tatou amata i le $100, ae amata atu ae vaai i le sau o le solo sote. Oka oka se fanauga a Isaraelu ua leva. A omai tatou tusigaigoa foi ia, e le tusia, pei e mama isi e tauave le mea lena. Ae na tufa loa le tai $100 ae vaai i le kumu. Ia, ua finagalo le tatou Vaega Faaupufai e sii i le $300 i le masina. O outou uma la ia e i ai mai tiga, mai tumau o le tino, ia, tapena lelei laia o lea ua maua le seleni e fesoasoani i mea a le aiga. Fesoasoani i mea a le mai ae le o le taupule o faalavelave i le mea lea. E vaai fua ana vai, e vaai fua le fomai, tala fua ana vai, vaai fua le fomai, ma fealuai fua i vaa o le Malo. O le a matua tapena foi mea nei i le faatulagaina o sitepu, ia na e tou te silafia. Aiga, o au ia o le mea lena la ua ou faia i lou itumalo, faatau wheelchair, faatau blender vili meaai foi ia nai tina ua leai ni oloa, fai a latou pusa aisa, o isi o gaumu. Aua foi e tatau ona ese le faiga o latou leva o le afiafi, ae fia inu i se mea malulu ae aapa atu e aisa uma le mea. A o le faamoemoe, ia tausi lelei o tatou matua. O la e aumai e le isi aualii le lanumoana fai mai o le a totogi tagata e vaaia tatou tagata ia. Le tatou itumalo, a e fia manuia, tausi lou tama ma lou tina po o lou tuafafine. E le aumaia mea na i fafo, e fai ai tatou i inei o le a tau au e totogi oe e toe tausi lau tama po o ou matua o lea e maua i gasegase tumau o le tino. Ae sau foi lou taimi. Aua foi o lea tatou te faasolo uma i luga i le 70 ma manaoga tumau. Le isi tulaga e fia faamalosia, o le taumafa tatau. Ae tou te silafia i ai ua tele nisi ua te i lava ua manaoga tumau ai ma latou. Aisea? Tulou, ua aveese le vae, aveese le lima, tulou, ona ua malosi le suka, malosi le kanesa, malosi taumafa solitulafono. Ia na ona faapena atu, o lou soifua maloloina toe umi o lena i ou aao. A ua ou vaai atu ua matua toatele le au inu fualaau lea e i i. O loketi lava ia mo le tatou itumalo, e le tau fai atu, tele oa faalenatura lea e i inei, tele. E matautia le faamanuiaga a le Atua lea e i le tatou itumalo. Ae faalavelave, na omai foi le Malo muamua, omai ma faalala mai le latou pule. E le faia faapena ni mea. E tatau ona omai e saofafai lelei ma faamalamalama ia te outou le mea e maua ai le manuia o le nuu. Faamalamalama lelei ia te outou o outou e pule i ola faalenatura lenei. A o tatou talanoa i le taimi lenei, o la e miliona ma tiliona lita o le vai la e alu i le sami. As we talk to now, a o tatou talanoa i le taimi lenei, e piliona ma tiliona lita la e alu lava i le sami. Ou fai atu ia Leota, mafaufau i sau poloketi e faafaguvai le vai ma faatau i atunuu mamao ma faatau solo i inei. Vai lea tatou te feinu i vai a Saiga. Silasila outou i le vai lea, vai mai fafo. Le isi vai lea, vai e gaosi mai Apia. Tatou itumalo, na ona ou faaoloolomaau, lea ua maua le tou $2 miliona. Fai se mea e amata ai ona kiliva. Tasi lava le vai e le mafai ona ou faagaloina, o le vai lea le H2O lea e i inei, le vai lea e sau mai Lata. Leaga o vai na, o vai o le eleele. A o lea foi e avanoa tatou faigamalo, tatou talosaga i atunuu Asia, na ona tuufagu lava ave loa. A o se sene foi, a o se 2 sene, po o se 5 sene, se tupe tatou te maua mai le lita e tasi i le mea la e alu i le sami. Na ona tuu atu faapena i outou aao. Puipui pea i tulaga faale-eletise, toe mataitu ma vaai lelei, leaga e lelei leaga. Na o le vaitaumafa lea ou te talosaga atu ai leaga o le ola o le atunuu. Tatou vai foi lea, lea tou te alolofa i ai ia Palauli ma le isi vaega, fai le mea e ola ai le atunuu. A o isi mea uma, o la ua i ai faata o le la ma isi mea, mea na e fai ai isi mea. Ae vaai muamua poloketi soifua manuia ai tagata uma. O la outou vai, o se tasi o vai ua matua resitalaina, o le oa faalenatura, o le auro lea tou te nonofo ma outou. E faapena foi le matou faaitu i le itu o Tane atoa, o le mata o le alelo, a o talanoa e alu le sami. E faapena foi le tulaga o le vai Safee, e malulu pe mugigigi le la, lea ua avatu le tatou poloketi. Silasila i ai itumalo uma ma le mea e tatau ona fai. O isi atinae tetele o lea ua fuafua, o le a faia le fale fasimoa tele i inei i le atunuu. Se poloketi na ou mafaufau loloto i ai a o avea au ma Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ona o le mea lenei, lea e pepese le aupaie ma tagata fai mai ua taugata le soifuaga, ua 110 le tau o le pusamoa. Ae silasila outou, o lea e i o tatou lima fagagamoa e fafaga lava moa a le tagata ia. Valuvalu au pegu, faga au puaa, faga au povi, fafaga mea e te tua i ai, a o mea o lea e fafaga i ou lima. Tou silafia le taimi lenei i le talafaasolopito, 60 container 40 futu lea tatou te taumamafa i le masina. 100+ miliona le tupe lea e toe alu i fafo e faatau mai mea na. A o le a le mea tatou te le toe liliu loa? O lena ua uma ona outou vaai, o le ala lena o lou naunau mai i tatou uluai seleselega. Ma lau pese lava lea e fai uma, lau pese lava lea ou te tautala mai pea, ma tuai ma le popo, sausau puaa, tasui povi. O lena e i outou aao. A o mea felesi. Ia o le a le taimi lenei? Tasi se vaemoa ou te le iloa po o a mea la e kapamu ai i totonu. Ia o le a la le mea e tupu? A le kanesa, o le mai suka ma isi mea. O lea o le a tapena le falemoa lena, ma ou te naunau e fai mai iinei i Savaii i le isi vaega, ina ia maua ai galuega a tatou tagata. O Fiti, e sapalai a latou moa e aai ai tagata Fiti, 95% i latou moa fafaga. Tatou fuamoa, 40, 60, 40 container ia ma le 60, 70 container i le masina. A faatulaga, e $6 miliona moa i le tausaga lea tatou te taumamafa ai. Tuu atu loa i ai ma faalavelave, o le faaoso, ia o le igaki, ia ua matua atili ai namoga ma le faafafa. Ae na ona faapena atu, o le mataituina, fai le tiute o le Malo, sui ai mea ma avatu le fesoasoani mo e o manaomia. Le aufaifaatoaga, $50 miliona avatu ia outou ia, o le tatou itumalo foi le itumalo galulue, tulaga o mea taulima, mea e gaosi ai mea e ave i fafo. O lo o i ai le tatou taumafaiga lea na aumai le tatou suauu popo, ia ma le tele o isi oloa o le siapo, iniini. O le tatou nuu foi le isi nuu e siamupini i le mea lea. Ia na o le lalaga lalaga ona tatanu loa lea. A o le faamoemoe, ia maua le avanoa e ave e faatau ai i maketi i fafo ina ia taavili le tupe. O le mafaufauga lena o le tatou poloketi miliona, ina ia mafai ona faaalu le tupe ae toe maua le tupe i mea uma. Fai le $50 miliona ma le isi $50 miliona e ave e fesoasoani i le EPC, aua aiga ia ua o i uta i togavao ma le eliga o vai ma mea uma, maua ai le faamama-avega ma outou. SOE. Ua uma ona matou talanoa ma Ambassador uma ma Konesula o atunuu uma nei, Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Tutuila ma Manua, i le faafaigofieina o le mea lenei o le tatou visa mo le o i fafo. E leai lava se sao o se aiga e le alu e fai se faalavelave o se aiga i fafo. A o le taimi lenei, ua matua faigata ai lou alu i le lagi i lo le alu i Niu Sila. Faigata tele, ona ua talu mai mea ia o Koviti ma mea ua poloka uma ai le tele o tatou mataupu. O tatou eleele, ua uma ona fai le tatou tala i le 2021. A i ai ni eleele o i totonu o le tatou itumalo sa faaaoga e le Malo ae le i toe faaaogaina, e toe foi eleele na i le itumalo. Ma e le i faatinoa le mea lena. Aisea? Matou o atu foi i totonu matou feteenai ai. O au na faia le upu. O au na faia le upu. Ae avatu foi i le isi auvaega na momoe momoe ina saofai i tofiga fia popoto mai, toe taofi. Taimi lenei, lea ua ou fai atu, o lea ua filifili au e le tatou Vaega Faaupufai e taitai le vaega, o le mea o lea ou te tautala atu ai, o le mea lena e faatino. Alofaga ai mea nei o le fai mai, fai mai Laauli ua fai, fai mai Laauli e le i faia. O mafuaaga na, e i ai nisi o mea e fai ae le i taunuu. Mea faaiu, mea mo tatou lava i Salafai, fai le tatou vaa fou e feaveai outou i Apia. Tatou tulai mai loa faapau pasese o vaa mai le $12 i le $10 lea i le taimi lenei. Tatou alualu ai pea faapea. I taunuu mai tatou vaa lelei ma vaa fou e fesoasoani. Aisea? A tou silasila i femalagaaiga, ua usu atu lava tagata faigaluega i inei. Lona uiga ua tatau ona i ai se tatou vaa pei o aso ia sa tatou tietie i vaa saosaoa o Sitafu nei. Sa tatou i ai uma. Laitiiti ia Maini, Hamutana, ia, ma isi ma saili o manu. Tatau ona i ai se vaa lelei mo tatou i inei e mafai ona tatou toe feoi ai. O mataupu mulimuli o mataupu nei tau faiga palota. Na ua outou silafia, ua poloka le Tulafono o Faiga Palota, a o lea ua i luma o le Palemene ona tofiga. Tele suiga e tatau ona tatou toe tilotilo i ai. Aisea? Ua taotaomia le aiatatau a tagata e o i le palota. Tatau ona i ai le atoaga o le filiga ma le ioega a tama o le nuu, ae le i faia se mea e tasi, ae le o le tafao tafao o le tagata i le taulaga sau, fai mai e alu e aunoa ma le faatulagaga o lona taimi. O le mea la lea e taatia ai nei le tatou Tulafono o Faiga Palota, tele le galuega e fai foi i ai, ona o le amanaia o sao o tatou aiga la e i atunuu mamao. Ua outou silafia e $700 miliona i le tausaga le tupe la e maua mai o tatou aiga la e i fafo, aemaise tatou patipati. O aiga nei o lo o tatou tua i ai i aso uma, aso uma, aso uma. Pili o le moli, pili o tamaiti, alofa o le faifeau, pili o le telefoni, penisini o le taavale, bingo. Ia la koukou e saoao. Ua tatau ona oo i le taimi e tatou te tutu ai tatou i o tatou lima. Tatou te le toe ola faalagolago i tamaiti. Ia Nusa, ao ma le po, isi e tailua taitolu galuega. La e matamata uma mai suli ma feoi o tatou aiga la i fafo. Tau ona tatou amanaia latou tautua faaulufalega, suagatupu o le falesa, fale o le faifeau, fale komiti, o fea tatou te o i ai? Ia, na ona tatou o atu lava ma tatou toga ma tatou lili atu. A o ai e faia le galuega? Alo ma fanau o lo o taape i atunuu mamao. Tau ona tatou faataua le latou aiatatau. Tagata nei o lea na saunoa i ai le Taitai o le Itu Agai, o tagata tafafao ma tagata, tulou lava, ua lava na upu e le mafai ona ou toe faia le isi upu. Leaga e le mafai ona ou faia se upu e lafo i se tagata Samoa. Aisea e au le tauola au le fagota, e le ese le Samoa o lea e tautua i inei ma le tagata e mamao. A lea e alofa mai ma tala mai le faamalama mo tatou. Lea na ala ai ona taumafai, amanaia, amanaia le latou tautua e palota mai mo tatou. Faalagolago le finagalo o alii ma faipule. Taumua ai mea uma. O le tatou galuega la, le la uma. Te iloa ua fia taumamafa nisi ae onosai. Tatou te o atu i totonu i le 3 tausaga lea na uma nei. Tulou Samoa, ou te le tau le pua ma lafo, ae faafetai i le Atua ua sui le Malo. Tetele mea tou te silasila i ai i se taimi mulimuli. Aisea? Na matou manao e faailoa mea uma ia Samoa. Matou o atu loa fai le suesuega tele e tau o le forensic audit. Toe aumai uma i luga galuega na faatino ua ova tau ma tupe na faaalu le fuafuaina. O le a le taimi lenei? Ua le iloa po o fea ua oo i ai le lipoti. Tasi lena mea na matou toe vevesi ai lava matou i totonu. Le iloa po o fea ua oo i ai. A o mea na, e tatau ona maioio lelei. Afai sa gaoi ai pe sa soona fai e se isi, sau e amo lau faasalaga o le mea lea na fai. Leaga o le talitonuga lena a tatou lea e i inei. Aua ne i toe taalo, afai na ou fai atu, o le amataga fou lenei mo tatou. Ua lava le taimi o le tatou o pogisa ma le o le malamalama. O le Malo o ai? O le tatou Malo. O le tamaoaiga o ai? O le tatou tamaoaiga. Aua ne i faia le upu lava lea sa fai i aso ia, se i toe pei pea o mea faitele e le o ni mea a nisi, a gau lava gau. Ua lava. Palauli le Falefa, ua lava. Ua tatou vaai foi i le iuga o tagata e le amiotonu i mea a le Malo. E alu alu lava faalo solo i le aualatele. Aisea? Leaga o le afu o le atunuu. Tatou o atu i totonu, e 1.2 piliona le aitalafu. Tatou o atu loa faatulai, taimi lena o Leota sa sui tupe, pau lea o le Matagaluega e i ai le Minisita, e i ai le Sui Minisita. Aisea? E mamafa le galuega mo Mulipola Anarosa, tamaitai Salafai, tausala muamua o Minisita o Tupe, ae taotaotua i ai Leota i tua. Matou te o atu, 1.2, fai loa le tonu, o le a totogi aitalafu. Se i mai lava le $100 miliona aumai taumafai. Tiga le utiuti o le faasoa, ae manumanu ne i feola mai tamaiti pe faafefea ona totogi mea ia. 3 tausaga mai le 1.2 piliona i le $700 miliona i le taimi lenei. Tatou tupe ia na ou fai atu i tatou tupe ia, tupe faaleoleo, na o le $700 miliona sa i ai. Tusa na o le 7 masina pe 8 masina. Taimi lenei, 1.5 miliona, piliona, piliona. Lona uiga ua lalata i le 2 tausaga tatou tupe faaleoleo. Ona o le a? Le tatou poloketi miliona. Tatou poloketi miliona. Faaopoopo loa i ai ma le sao o tatou aiga lea i fafo, 1.5 piliona. Tulaga o le tupe faatatau, o le mea lenei e le mafai ona pepelo ai se isi. A o i ai lau telefoni, tago e google, what is Samoa GDP? Tou te vaai e sau mai luga le tali ia outou. Matou o atu i totonu na o le 1.5 piliona agai le 2 piliona. Taimi lenei, 3 piliona. O fua vaaia na, po o a finauga ia e fai i le taimi lenei, o le tali lena e tali ai le faaleaga lea e sau i le taimi lenei. Tali lena e tali ai, o fua vaaia o galuega na tatou fau faatasi. Mea mulimuli, o le matou faanaunautaiga ma le anavatau o le Vaega Faaupufai, aga taualoa ma aga tausili a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Muamua, ia tumau le talitonuga e faavae i le Atua Samoa ma ia faatumauina le tatou ola faakerisiano. Manulauti muamua lena. Lona lua, faatumauina tu ma aganuu mamalu a Samoa i le pule mamalu a alii ma faipule. Lona tolu, faamautuina le pule a tagatanuu uma a Samoa. E i ai taimi o tatou filifiliga lea tatou te loloma i le masina fou. Fa, faaaloalogia le tamaliiaga o tagatanuu uma e puipuia a latou aiatatau. 5, faamanino tiute fai i tagatanuu uma o Samoa. O le a le tiute lea? O le tama, o le tina, o le fanau, o le sao, o le tuua, o matai suafa, tautuaina o le nuu, ina ia matua manino lelei le faasologa. O le Matagaluega lea sa faapea, lea sa faaigoa lava i inei o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, o le a sui le igoa. O le a faaigoa o le Matagaluega o Aiga ma le Tautuaina o le Atunuu. Aisea? Ua lava, aua ne i te i faapea faapito mea uma na o tina, tina, tina la. Aumai loa i totonu o le tatou lapotopoto lea ua tausi, o aiga. E opo uma ai le tatou Matagaluega fou lena e sui ai le igoa lea sa i muamua. Ia le na o mea tau tina, a ia i ai foi ma mea tama ma tamaiti ma mea uma faapena. Mea taua e tatau ona ave i ai le tatou faamuamua, ia tafiesea fualaau faasaina uma i Samoa. Taimi lenei, lea ua outou silasila i le maaleale i le mea ua oo i ai tamaiti. 2, faamalosia le tafi o sauaga mataga i totonu o aiga uma o Samoa. O lea ua tapena le miliona tala e ave i le Samoa Victim Support, fesoasoani mo lea tulaga ina ia tausi lelei tamaiti ia. Ae le tatau ona tatou faaauau ai pea, e tatau ona oo atu i le isi 10 tausaga ua tafi le mea lenei ma Samoa. Aisea? E toe foi mai ia oe le tama, tina ma lau fanau, leaga ua i ai le mea lea ua tupu ua sopoutu le pule le uma ma le pule le mafaufau o tama i latou fanau. E tatau ona tatou vaai lelei i ai. Lona tolu, ia toe faafoi le nofo fealofani ma le fetausiai o le atunuu e ala i le gagana faaaloalo. Faamalulu atu Samoa pe afai tou te silasila i luga o upega tafailagi, faapena foi le tatou itumalo ua a nei, ua matua masofa alfa. Ua tuutalaloa upu ma tala a tagata. O ai la e toe foia? O tatou. A o le faanoanoaga sili, o ai na mafua ai? Na mafua mai ai i totonu o le Palemene. Na tautala le migao loa taitai o le atunuu i le atunuu, amata loa ona puna mai le mea lea. O lea toe sopo tuaoi upu. Na se ua tou faafofoga. Upu mataga ma upu le talafeagai na oo ai i faafeagaiga na ave i le faamasinoga. Upu na lalafo i le atunuu, upu na lalafo i tatou tagata la i fafo. Ou te le tau fai atu i tagata na faia ia upu, na tou te silafia. A o le a foi le tele o upu ma tala ia e fai mai le taimi lenei, o lo o olo lava le fua. E leai lava se upu o laavale, talimalu lava le au ma tiga o lo o faasolo. 4, ia faamalosia le malu o le atunuu ma le auaunaga a le Matagaluega o Leoleo ma isi Matagaluega uma e i ai le matafaioi o puipuiga o le mamalu o le atunuu. Ou te le tau fai atu i aafiaga ia ua ala ai ona faamalolo uma matou e toa-20. Faamalolo ma ave au loka i le faamasinoga o le a? O le sailiga o le amiotonu i le tamaitiiti lea na lavea. E tuu ai la faapea i e se aiku na sau fai le faalavelave lea. O le ala lena na tupu ai le tuga i le aiga o le matou tulai atu e aumai ni leoleo mai fafo. Ae musu le Tamaitai Palemia, faamasino outou. Ma e le foi le finau i le mea lena. E le o ni tagata foi le atunuu. Afai ua le faamaoni, vaai nisi tama fanau e o ifo e vaai. Ia faamalosia, faatumau le sootaga ma tagatanuu uma o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. 6. Faamalosia le soifua maloloina ma le aoaoina lelei o tagatanuu uma o Samoa. 7. Ia tumau le ola atinae ma le ola le faalagolago o aiga uma o le tatou atunuu. Ia ma le lona 8, e matua le toe i ai se tulaga o le tagofia o lafoga a faifeau seia oo i le faavavau. Ia, paia e o le tatou itumalo, ia o le tala lena. 2 a tatou tofi fou e faauu pe aulia le ola ma le malosi, tofi o Saleaula e toe faafoi, atoa le nofo a Pule o le Maota, ia ma le tofi fou i Sapapalii ma Saleaula ma Safotulafai. Aisea? O le malae o tofiga, tatau ona ave i ai le faaaloalo. E ui lava ina tau ese le mea la e o i ai isi Safotulafai la e laiti la faatoa matai ananafi, ia e le afaina, o lea e i inei i le tatou faigamalo aosinasina o le atoaga o le itumalo. 2 tofi o Salafai, o Safotulafai ma Saleaula, na e tou te silafia foi, toe faifai i pou o le Maota ona o le tofi o Safotulafai, la ua uma ona matou faapoipoi ia Safotulafai, faatulai mai vaa o ao e sau e faauma lana galuega lea e toe faafoi le tofi. Apia, ia na e tou te silafia le feagaiga a Tumua ma Pule, a Manono Apolima, o le feagaiga a Tumua ma Pule a lea e taai faafala i taimi uma e tatou. Ia, ma tofi e 2 o le vaega o Nofoa Tu Taulaga, ina ia ola saoloto i latou, tatou uma nei e o atu nonofo i le Fale Vaimauga ma le Fale Faleata. A fia sau lava le tagata i lona faasinomaga, afio mai, a ia maua foi le avanoa e te nofonofo ai i o, ia ma e tautua pe gau lau aupolapola po o le a lava le mea e fai. Tatou itumalo pele, e le toe fai atua se upu. Matou lafo atu le faatuatuaga e ala i la outou filiga ma la outou faatofalaiga. Pau lava lea o le tatalo, ia alofagia e le Atua lo matou taumafai atu ma le matou talosaga atu e ala i le tatou faamoemoe. Ona faaiu lea o se upu, manu faaifo mai lagi le paia o le tatou itumalo, maua le soifua lelei i le tatou tama faaleagaga, ia maua se soifua laulelei i le tatou Vaega Faaupufai, ia ae maua sou ola tautua ai Samoa. Soifua ma ia manuia. Mili, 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 mili. Patia, patia, lua pat, hei, hei, ai malo. Leaga e 3 tou sui, lona uiga e le mafai ona tatou faia le iuga nei. Ia e faapea, o lea ua oo i le taimi e tou te faafofoga i saunoaga a outou sui. E ao ona fai atu e 3 sui o le... Ia, lea la o le a toe sui laitiiti le kia, toe solomuli i tua toe ai le alu i luma. Lea la se i outou silasila la i tagata ia e toa-60. O sui faaolioli uma lava nei, amata mai lava i le Taitaifono, le Fofoga Fetalai ma sui usufono e 20, ia ma le au olioli la lea e olioli mai tua, o le a outou silasila i ai. O le a faasolo atu, ki le tatou ata, la e maua mai o le pito le la e tou te silasila i ai, ia ma o le a tutu atu lava foi i latou o lo o i ai i i, vagana i latou e le o i ai ona o nisi o tuatuagia. A maea, ia ona faasolo atu loa lea ma sui faaolioli o le tatou itumalo. Ae usi lau silasila ma lau maimoa. Soia! Patia! Hey, hey! Patipati mai faafeiloai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.3, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi. Sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau. Sui tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Sui tauva mo le itumalo Palauli 1, Faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.1, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga Nu.1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o itumalo Faasaleleaga Nu.2, Magele Sekati Fiaui. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le itumalo Faasaleleaga Nu.5, tatou faafeiloai Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga Nu.1, Vaaoao Salu Alofapo. Tatou faafeiloai i le itumalo Gagaemauga Nu.2, Seuamuli le Tuuga Fasi Toma. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.1, Lavea Laulauafolasa. Folasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga numera 2. Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui tauva mo le itumalo Vaisigano numera 1. Patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Faatasi outou aao, faafeiloai sui tauva o le itumalo Vaisigano numera 2. Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai sui tauva lava o le itumalo Vaisigano 2. Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le sui tauva itumalo Falealupo. Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo Falealupo lava. Seufata Eteuati Sulutolu. Patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo. Taituape Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Muamua. Tilafono David Hunter. Pati Mai mo le sui tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene Sosene. Pati Pati Mai. Itumalo Palauli 2, Paolatane Fiu Iona Pao, Pati Pati Mai. Palauli 2 lava, tatou faafeiloai, Fiu Paolatane Bonifacio Vasa, Pati Pati Mai. Tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Pati pati mai, faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai i le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Pati pati mai, pati pati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata muamua, tatou faafeiloai Manuleleua Paletasala Talitau Tovale. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Stowers. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Vena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga muamua, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Fata Ryan Schuster, patipati mai. Faatasi outou ao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Tatou faafeiloai i sui tauva o le itumalo Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, Pasi Poloa, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi numera muamua, patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i Aana Alofi numera 2, Ape Leulumoega Sofara, patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2, Aiono Aleki Ekeroma, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 3, tuufaatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masame, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo Falelatai ma Samatau, tatou faafeiloai Keleiai Kristen Ausage. Tatou. faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela, patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi, Masina Lupe Pisi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata 1, Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2, Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva i le itumalo Siumu, Tu Anasii Leota, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Falealili 1, Toelupe Maoiautele Pou Onisemo. Patipati mai. Faatasi outou aao tatou faafeiloai. Sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Taliilagi Beth Onisemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai le sui o le itumalo Lepa, Tupua Ioane Tupua. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Aleipata Itupa i Luga, Taufua Tauā Edmund Taufua. Tatou faafeiloai i le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rodney Chang Tamasese. Patipati mai faafeiloai i le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai le itumalo Anoamaa 1, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo Leiu Ioane Lamosi Telesio. Tuufaatasi outou aao faafeiloai i le itumalo Vaimauga 1, Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Patipati mai ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga a Samoa 2025. Ia, toe maise pakipaki tele ngā mo kākou sui whaolioli. Ia, e mai le upu a si toeaina o Ulika Saifoloi sa matou galulue i Ausetalia, ia o lena. Na ua outou silasila i ai, 60 sui mo le 51 itumalo. Ia, e le toe faasilia se leo. Paia o le itumalo, le taitai o le sauniga, o le avanoa lenei ou te valaau atu i sui faaolioli, ia po o le tama foi o lo outou itumalo o lo o i ai i le taimi nei, i latou saunoaga, ia outou faafofoga ma usi le silasila ma le maimoa. Valaau atu i lau Afioga Leota, ia afio maia. Afio maia e te saunoa, ia aua lenei aso ma le tala mai o aao o le itumalo. E muamua ona ou faatulou atu i le paia ma le mamalu o le tatou itumalo i ona tulaga faalupe, aua le paia o le aufaigaluega paia a le Atua i ona fatafaitaulaga e fia, o lo o latou nonomanu ma tatalo aua se manuia o Samoa. Ae a le paia ma sa o le tatou itumalo, mai lava i faavaivai o manu ma Savelu seia paia Nuuuli ma Tuunofo, aua le afifio o Tapaau e Fa, Faleupolu e Fa, alaalatai foi le tapuaiga a le vasega a Tina ma Tamaitai, aemaise le malosi o le tupulaga o le tatou itumalo, tulou, tulouna lava. Ae ou te manatu o le a fai sina folasaga puupuu i le aotelega o galuega sa faatino i le taimi sa ou tulai mai ai i le tofi faipule o le tatou itumalo, faapea foi ma se faamatalaga e faatatau i le polokalame lauiloa o le $1 miliona. Sa ou tauaveina le tofiga o le faipule o le itumalo o Palauli le Falefa, na tofia ai lou nei faatauvaa e avea ma Minisita o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai. Sa ou tauavea foi ma le tofiga o Sui Minisita o Tupe, ma o se taimi muamua lea i le talafaasolopito o le Malo o Samoa ua tauave ai e se sui ni tofiga se lua i le taimi e tasi. O se tofiga faagaeetia loto ona o ula ia o le tatou itumalo Palauli le Falefa. Atonu e le po se lilo i le silafia e Samoa i tiute ma faiva o Minisita o Tina ma Tamaitai ona o lona taua i le polokalame o le $1 miliona, ma o se tasi lenei o polokalame na faamanuia uma ai i le tatou itumalo. O lea foi sa ou faalogologo ma le totoa mai ua saunoa le Taitai, o lea o le a sii le tatou miliona mai le miliona sa i ai agai i le $2 miliona. Ae o lea ou te faaauulamau atu, ona o Palauli le Falefa na fausia le $1 miliona. E tatau la ona sii le matou miliona i le $3, oi le $3 miliona, aua ana leai le matou itumalo, e le taunuu le tatou faamoemoe lea o lo o faia nei i le taimi lenei. Ae na ona faataatia atu faapena i le Taitai ma le mamalu foi o le tatou Malo o le a tulai mai i le lumanai. Ae toe ave lava lau faamalo i le tatou itumalo, o le tele ia o le tou fesoasoani mai i le taimi sa fai ai soalaupulega o le $1 miliona lenei, ma faamalosiau mai i le tatou sui usufono ina ia finau mo mea lelei nei. E le mafai ona galo ai la tatou alo faatasi e tusa ai ma le tulaga ua taatia ai nei i le polokalame. A o ata foi nei o pulega lelei, a o nisi nei o vaega o tatou itumalo e aofia ai, o nisi nei o vaega o le tatou itumalo sa tatou auai, sa tatou o faatasi ai. Sa valaaulia foi tatou sa faafiafia i le faamanatuina o le 61 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. Sa faafiafia foi le tatou itumalo i le aumalaga tafafao mai fafo i le uluai seleselega muamua a le tatou itumalo. E le gata i se taimi muamua nei ua faatino ai nei vaega, ae sa faapea foi ona maua ai faamanuiaga tau tupe a le tatou itumalo, lea sa tufatufa atu i nuu faapea foi ma le ausiva. Ina ua fai fesuiaiga o tofiga o le Malo, Na tofia ai le tatou itumalo o le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. O se faaeaea foi lea ia Palauli le Falefa, aua o le matau atu a le atunuu, ua tele le sao o Palauli le Falefa i faigatonu ma faiga filifiliga a le Malo. Sa auai foi le tatou itumalo i fonotaga a Malo o le Taupulega, e ala lea i oloa faatau a nisi o tinā o le tatou itumalo, ma sa fesoasoani i ai le tatou Fono Faavae i vaegatupe mo latou pasese ma api i le vaiaso sa fai ai nei fonotaga taua i Apia. Lou itumalo pele, ou te manatu ua iloga le sao o Palauli le Falefa i le faigatonu a le Malo, ona sa tatou au faatasi, ma o se lasaga taua lenei mo le tatou itumalo. I le polokalame mo le atinaega o le itumalo, sa limataitaia le faatinoga o lenei polokalame i fuafuaga faataatitia a le itumalo, ia na lima autu ai fuafuaga sa mulimulitai lava i le anavatau lea sa faia e le tatou Malo. Ia, ma ou te manatua foi, o le anavatau o le tatou anavatau muamua a le tatou faigamalo, tele ia o le sao o Palauli le Falefa i ai i le tuufaatasiga o le anavatau lea ua tatou oo mai ai nei. Atonu ona o le sasi ua tulai mai i le tatou faigamalo, a o le tatou anavatau fou foi lea ua tatou agai ai nei, lea ua tatou taua o le amataga fou, o Palauli le Falefa foi lea sa taimuaga le Komiti lea e mafua ai ona faataatia mai le tatou anavatau lea. O se mitamitaga ia i tatou uma, ona o le tatou galuega sa fai faatasi, ona sa ou fesili atu ia te outou mo ni tou finagalo ina ia mafai ai ona saofaga le tatou itumalo agai i le fausia o le anavatau lea. Viia le Atua ona o le tatou itumalo. Ae i le faagasologa o tatou galuega a le tatou itumalo, o vaega nei na ave i ai le faataua a le tatou itumalo. Muamua, faaleleia lea o le suavai taumafa. Ia, o lea ua maea le vaega muamua tele lava o le tatou paipa, i latou ia na, aemaise tatou nuu ia o lo o i lalo o le polokalame a le mo le suavai tutoatasi. Lona lua, siitia fesoasoani o aoaoga ma soifua maloloina, lea foi ua maea. Atinaega o tupulaga talavou, o lea ua faagasolo, ia ma o le faia o ni fale apitaga mo e limavaivai, ma o se tasi lenei o atinae na o le tatou itumalo na faia le mea lea. E 10 fale sa faia e le tatou itumalo mo i latou e limavaivai, ae tai 10, ia, e 10,000 i le fale e tasi. Ma e oo mai la i le taimi lenei, la ua maea, ua 10 aiga ua latou nofoia ia fale ia. A faapea la pe taitoavalu tagata i le aiga, lona uiga ua 80 tagata ua maua o latou fale ma malu puipuia ai i lenei atinae taua. Lona ono, ia toe faatulaga le faaoaina o le itumalo, o le itumalo measina a Samoa e ala i atinae faamalosia ai ia mo le faaleleiga o le itu tinā ma tamaitai. E le po se lilo o le tasi lenei o tatou atinae o lea o lo o faaauau foi i lenei vaitaimi, o le ietoga ia po o le measina Samoa. Lua tatou faalelegapepe na fai i tausaga ia e lua ua tea atu nei, ma sa matauina le tele o le suiga tele o le molemole ie ua i ai, e le gata i le memea, a o le lautetele o ie. E momoli atu ai le faamalo i le vaega o tinā ma tamaitai e tusa ai foi ma le latou tautiga i le atinaega o lenei atinae. I le aotelega o taunuuga o fuafuaga taua o lo o i ai, e faapea, ia, o i nai nisi nei o galuega o lo o totoe. I le itupa o le suavai, ua lea la ua toe o le tatou nuu lea i gataivai, lea o lo o i ai le feutagaiga ma le Matagaluega o le Vai po o le SWA, ina ia toe soosoo atu le tatou paipa lea, o lo o 15 aiga o Gataivai lea o lo o talosaga mai e fia lavea ai i le polokalame lea. Ia pe a ma le 1 le kilomita e toe sosoo ai i le faiga faapaaga lea a le tatou nuu o Gataivai ma le Fono Faavae, ia faapea foi ma le Matagaluega o Vai, ina ia, a o le i faaiua le tausaga lenei, ia ua taatia lea, ua maea lea galuega. Se galuega taua tele ina ia maua ai le suavai o aiga. Tulaga tau aoaoga, tusa ma le 158 tamaiti o le itumalo ua maua fesoasoani i le totogiina o le 70% o pili, ae totogi e matua le 30% o le tulaga lea. Ma e totogi ai latou pili i aoga maualuluga e pei ona silafia. Ua molimauina le aoga o lenei polokalame ona ua manuia ai taumafaiga a tatou alo ma fanau. O le aofai o le tupe sa faaalu ai i lea fesoasoani, talu ona amata le polokalame mo le mai le 3 tausaga talu ai, o tusa lea ma le $180,000 tala o lea ua maea ona faaalu fesoasoani ai i tatou tamaiti aoga. Ma o se polokalame taua tele, ma i lou manatu e tatau ona faaauau, ona ua tele tamaiti ua manuia ai a latou taumafaiga. I le tulaga lava foi o aoga, ou te talitonu na o le tatou itumalo foi, o lea la ou te faia le mea lea, o le ave o le fesoasoani i aoga amata. Lea e ave ai le tai 7,000 i aoga amata i taimi uma e tala ai tatou miliona. A faapea o lea ua 3 miliona lea ua uma ona tala, ua 3 foi tai 7,000 o lo o ave i tatou aoga faataitai. A o le ina ia fesoasoani ai i latou galuega e fai, totogiina o faiaoga, ia ma nisi lava mea, lea la ua faatulaga mai e le tatou anavatau le aoga fua faapea ma le tatou mea taumafa, ia o le a faapena foi ona tuu i ai i totonu i tatou fuafuaga mo le isi a tatou miliona pe a faapea e tulai mai le tatou Malo. I le tulaga o le soifua maloloina, faapena foi. Ou te talitonu foi, na o le tatou itumalo lava lea e ave le tai 5,000 i Komiti a Tina i miliona uma ai e aumai, e fesoasoani ai foi i a latou fuafuaga o lo o fai. O lo o tele le talosaga mai a Komiti a Tina e le o lava. Ou te faasaoa i outou finagalo, ma a faapea e manuia le tatou faigamalo, ia o le a toe sii i luga, ona e taua tele mo le Komiti a Tina ia lea fesoasoani tupe. Ia, ma o le a faapea foi ona faaauau ia le tulaga lea i tatou fale apitaga, ona e talitonu lava, toatele lava le aulima vaivai lea i totonu o le tatou itumalo, e ao ona ave i ai le fesoasoani. Lua le vaega tupulaga talavou, e 23 i latou sa maua aoga i tomai i faiga pisinisi laiti, ae 10 i latou ua ave i ai le fesoasoani tau tupe tai 3,000 e amata ai a latou pisinisi ina ua maea le iloiloga a le Fono Faavae i se taumafaiga e siitia ai le agavaa e fesoasoani i galuega mo le tupulaga talavou. O lo o mataitu lelei le faatinoga o lenei polokalame, faamoemoe e faaauau ina ia aofia ai ma nisi e faaopoopo mai i le lumanai. E le i faatinoa isi polokalame a tupulaga talavou ona o lo o to'a i ni mafuaaga le maalofia, ae ua amata se faatalatalanoaga ma le aiga o faafeagaiga uma o le itumalo i le fausia o se polokalame tau faaleagaga, o se taumafaiga e faamalosiau ai i le tele o faafitauli o lo o gafa ma tupulaga talavou. O le taimi nei, ua pasia e le tatou Fono Faavae fesoasoani e ave i tupulaga talavou, ma o le a fofoga atu e auala lea i tatou alaalafaga, nuu ma alaalafaga, ia ma tatou ekalesia, ma o le a faapea ona fofoga atu i le tatou itumalo ia le aofai o le fesoasoani o lea ua pasia e le tatou Fono Faavae e ave mo le polokalame a le tupulaga talavou, ma e i ai le fuafuaga po o le vaiaso a sau e amata ai ona faataunuu lea faamoemoe. Ia, o polokalame a nuu lea e totoe ai e pei ona taua ia Gataivai, o le vai, lona lua, ia ua maea uma isi fuafuaga sa fai i le tulaga o o latou faleaoga, ia sa fesoasoani atu i ai le tatou polokalame. Mo Gautavai, ia ua maea ona faia le auala alo i totonu o le nuu, malupuipuia ai saogalemu o tagata, pe tusa ma le 600 mita le umi sa faaalu ai. O lo o faagasolo foi tatou galuega mo le faaleleia o le faleaoga, ma ou te masalo e ono maea lea fuafuaga a o le i faaiua le masina fou. Ia faapena foi ia Asili, o lo o faaauau le latou polokalame o auala galue, ua lata i le 2 kilomita o auala ua maea ona faia, ma o se tulaga lea ua faafiafiaina ai foi i latou e fai o latou taavale, ia ua mafai ai ona oo i uta ia latou taavale mo le faaaogaina o lea foi ogaeleele mo le faatoaga. Mo Papa, ua maea le faaleleia o le faleaoga, ia sa faatupe i se vaega o le Fono Faavae e tusa ma le $38,000, a o le isi vaega o le tupe a le Malo o Siamani e $25,000 sa talosaga i le faipule e fesoasoani mai ai i le faaumaga o lenei galuega. Mo lea foi ua faagasolo le latou auala pe a ma le 700 mita le umi i le taimi nei, o le auala lea fou o Papa lea e sua agai i tai i le matafaga, se i tulou, mo le faamoemoe o le atinae po o se atinae turisi. Faamalo atu ia Papa mo lea foi fuafuaga. O Puleia, ua maea le faatauina o povi e 54, ua tofu ai le aiga ma le povi, e amata lea atinae, ia e faataitai atu ai foi pe o le a se tulaga o le a i ai, ia aua foi le manuia o aiga. E pei ona fai mai le Taitaifono, a tausi au povi e 10, ia o lona uiga e 10 foi masina o e taumafa i le povi, aua e tasi le povi i le masina. I lona aotelega, ua maea fuafuaga o sa faataatitia e le tatou itumalo i le faasoaina o le tatou miliona tala. E le gata i le aufaifaatoaga, a o le au seepapa faapea le aufaipisinisi, ua manuia uma i latou i le tulaga o lo o faagasolo ai a tatou polokalame. Ma i lau matau, e molimau lenei faamatalaga i fuainumera ua folasia ma foliga vaaia ua i ai i totonu o le laufanua o le tatou itumalo, ua manaia teuteu aai, fou uma faleaoga, a o lea o le a faasolo atu i falesa, faasolo atu i faletalimalo, e oo foi i faleoloa na manuia foi mai pepa oloa sa faatau ai, ma le tele o fale ma taavale fou a aiga ua aliae mai talu ai o lenei polokalame taua. Lou itumalo pele, e le tauiliina se foafoa pe ta se lali e tau faailo ai galuega lelei ua tatou faia faatasi, faipaaga i totonu o le tatou itumalo. O le mea moni, sa mafai ona faatino nei faamoemoe ona o la outou lagolago. E ui ina i ai matega i le tatou faigatonu ma le tatou faiga filifiliga, ae sa ausia lava ma le manuia le taunuuga ona o le lava o le tofa loloto ma le moe i pulega a alii ma faipule i totonu o le tatou itumalo, ae faapea ai foi le lagolago a le vasega o Tina ma Tamaitai, le aualuma ma le aumaga. E le faagaloina le tapuaiga ma le lagolago a le aufaigaluega paia a le Atua. E tele ia o le tou sao i le tatou folauga, ona po o le a le louloua o le tau, e tou te tatalo ma faufautua o lo o fai pea ma faamalosiau ia te i matou i taimi uma. E sii ai lava le viiga ma le faafetai i le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei. Ou te faafetai atu i le paia ma le mamalu o le tatou itumalo i ona tupu ma ee, faapea le laolao o le itumalo. Faafetai faaeaea, faafetai le lagolago, faafetai i tou faatuatuaga ua aumai. Faamalo le onosai, malo le fai o le faiva. O upu a le atunuu, e poto lava le tautai ae i ai le taimi e sasi ai. O lea ou te faamalulu atu ai i le paia o le itumalo, o a ni aleu ma ni faaletonu i so'u tautua na outou matauina, ou te asu atu vaimalu i puega i o outou finagalo. Ma o le tatalo ia lafo i nuu le aina. O a foi ni lelei i lou tulai mai, ia viia le Alii, ona o Ia e ono le malosi uma lava. E momoli atu foi lau faafetai i le paia o sui uma o le Fono Faavae sa gapatia ma laina i le faatinoga o fuafuaga ma galuega a le tatou itumalo. Amuia au o lo o i ai le auauna o lo o matou galulue faatasi, galulue punouai i le lagolagoina o le tatou auvaa i lenei folauga. Faamalo le galulue, faafetai le lagolago, ma ia faamanuia pea le Atua i faatinoga o outou tiute ma faiva aua le manuia o Samoa. Ia o lea ua taatia atu le faamoemoe e toe fia auai i le faiga filifiliga a si o tatou itumalo i le palota o lo o loma nei. E i ai lava le manatu vaivai, fia faamaea ma faataunuu nisi o fuafuaga aua le manuia lautele o le tatou itumalo. O lea ou te valuvalusia ma le faaaloalo ai aa o le laau, ma ou faaoloolomaau atu i le paia o le tatou itumalo mo la outou faatuatuaga i lou nei tagata faatauvaa, toe faaauau ai tatou galuega faifaatasi mo le Paeaiga o lo o loma nei. Afai ae taunuu lenei faamoemoe, o le a faapea ona faaauau ai pea tatou fuafuaga e pei ona faataatia mai le tatou anavatau. Ia o lena ua uma foi ona faailoa le finagalo o le tatou itumalo e faatatau i le tatou faiga filifiliga. Lea ua faatulai ai matou e toatolu e fai ma sui o tatou itumalo i le faiga filifiliga o le a loma nei. Ia, lea foi ua faataatia atu ia si ou manaoga vaivai i le mamalu o le tatou itumalo, ia po o fea o taatia ai outou finagalo, ona ua see lou vaa, ua tofia au e le tatou Vaega Faaupufai e fai ma Sui Taitai. O lona uiga, o la e faatali mai le nofoa o le Sui Palemia, ia Lalauni pe a faapea e afa sou finagalo ae toe aumai se avanoa. O lea foi e matou te faatasi foi ma nai ou uso ia, uso laiti ia se i tulou ia le tatou. Ae o lau tatalo, ia faaola le gafa o fiu ia Safune ma Taulauniu ma aiga lea ua faafesagai. E ese lou manumanu i le matou va fealoai, ae faigata ua uma ona tofi le tatou itumalo i ona tulaga faalupe. Ia, o lea foi e agiga mai, ia o lo o i ai nai feeseeseaiga o lo o tulai mai i totonu foi o le tatou afioaga. Tatalo i le Atua ina ia aua ne i tupu mai masei faapea, aua o lea foi ua uma ona faailoa le finagalo o le tatou alaalafaga e tusa ai ma le tulaga lea. Ae a faapea o lua i ai se avanoa e te lua faaaloalo mai ai ia te au, ona ou faapea atu lea, faafetai, faafetai Pule. E taaalo lava uso a o tama. Ia, tau ane ai, ona lea e le gata o lea tatou te manumanu i le nofoa, a o lea foi e tatou te manumanu i le tofiga lea e aeae ai le tatou itumalo. O la ua i ai le tatou sui ao i totonu o le tatou itumalo. O la ua i ai le tatou, ia le tatou faatonu toeaina. O la foi ua i ai le tatou sea lea e taunuu mai e le o toe mamao nei. Toe lava o le sui Palemia lea e totoe i ai, atoa loa o le tatou. Ia, ia faamanuia le Atua. Ia faapena ona faamalu mai ona aao alofa i le tatou itumalo, ia faatumauina pea tatou i le fealofani ma le alofa. Faafetai, manuia. Ia onosai mai se i uma atu le isi sui lea la. Toe aumai se paepae tele na. E le pati le saualuma lea o outou o tama o le itumalo e se fiu mai samaki mai kasi mai kasi ia vaai la i le manaia le manaia. O tatou nei e tausia tapaau o le itumalo. O lea foi ma te omai mai o lou tapaau e tausi fiu. E faapena le faiga o le taaloga. Ia faapea ona o le tatou taimi. O le a ou valaau i le isi tou sui usufono, Faaoletane. O le tou itumalo, tasi le itumalo e 2 sui ia e o ma Leota, ae laiti uma. Tafitifiti ia i totonu o le matou mafutaga. Ia, tuufaatasi outou aao mo le afioga ia Faaoletane. Ia maia. Ua ou le iloa po o le a sau tala a fai. Ua maea ona soliata le malama seia taufono le la ma le tapuitea. Ae ua ou latalata i le vao malu le susu o le susuga i le faafeagaiga, ia ae le gata i lea o Aiga Sa Levi. Ia, faapea foi le susuga i le Taitai, ia ma le mamalu o le Vaega Faaupufai. Ua taoto paia o le tatou itumalo, amata mai lava i Nuuuli ma le Tunofu, Fitoitonu, Faleulu, Savelu ma Faleafa, faavaivai o manu. Manatu o paia faataotooto ia o le tatou itumalo i tapaau e fa ma faleupolu e fa. E uso i tapaau, e uso i faleupolu. Manatu o le a le tamamaoa se lagona, ua lagona foi le alofa i le paia o le tatou itumalo, ia ua vela le fala. Ae laitiiti lava si au anoso lea e tau fai atu, e le se mea tele. O le fesili masani na ou fesili ai, o anafea le aso? O anafea le aso? Ona ou nofo lava lea ma ou mafaufau, ia, tulou ia le afioga i aiga, lea ua uma ona saunoa atu aiga Sa Amituanai, ia, i tulaga foi o lana tapenaga. Ae ia te au lava ia, e i ai le fesili ou te fesili ai au ia, o le a le faamoemoega? O le a se faamoemoega? Teitei lava tauva. O le fesili lona lua, e mo ai? E mo ai? Mo au po o mo outou? Ia e tali i ina le tatou itumalo. 47 tausaga o le matua, 47 lea o tausaga o nofo i le itumalo. E le tau faailo le tatou mafutaga le tatou itumalo, ia ua lausilafia ia ma iloa le tatou itumalo. Ou te le tau laulaua po o a ni ou agavaa, seivagana ua ou malo pe a to le tou pule, ia ona faatoa lau lea o ni ou agavaa. Ae o le agavaa o lea ou te faia, o lo o tautua mai tua o le tunoa, faasolo mai le faleoo seia oo i le fale o matai. O le tautua lena o lea ou te faia i le taimi nei. Ia sa tuu lava ou te lauga faataupou, ia ae ne i te i ua mao lau lauga ae ou te le malo. Ae i le paia o le tatou itumalo, i le matou folauga sa matou folau ai ma uso ma tuafafine nei, o upu lava nei taulai, to maia lo outou tu matupalapala, tafia tautua, ua tafia aoga. Ae mo au lava ia, e faatauvaa. E pau lava le tatalo, e tatalo i le Atua ia umi le ola. Pe malo pe faiaina, e tou te silasila mai lava o faaolatane a lenei. Tou te E le tau selu ia Leota, ua outou silafia le ma piilua ma Leota mai lava i le 2021 seia oo i le taimi nei. Peitai ane, ia, e tali Leota, tali le Afioga i le Taitaifono. Ia, lau Afioga i le Taitaifono, aua e te popole i le palota a Palauli le Falefa. E malo le FAST. Aua foi e te popole ia Leota, E le oge laau le vao. O lo o i ai sui o Tuimavave pe a faapea e to Pule, ia pe to foi ia Leota, e aiaiuli faaoletane. Pe to ia Fiu, e aiaiuli faaoletane. Pau le agaga maualuga o le tatou Vaega Faaupufai. Manino le tala ina ua ave e le Alii Mose ma le fanauga a Isaraelu, ona o lea. O le tala la, fai mai ina ua le usitai Mose, ona fai le Alii ia Mose, alu la i luga o le mauga, na e tilotilo lea i le nuu o le folafolaga. Alu lea e te silasila i ai, ona e vaai lea i lona matagofie. O ai na faaauauina? Na faaauau e Iosua. Ou te le fai atu la o au e faaauauina, ae le o lena, ae o le uiga o lau tala, o lo o fili e le Atua i latou e faaauauina le auvaa faatasi ma le Taitai. Ia, le paia o le tatou itumalo, ia ua liliu le vaa o Faaoletane. Le lagona ma le mautinoa, ia maua e le tatou itumalo se faiga filifiliga saoloto. Alofagia le susuga i le faafeagaiga, ia le au Sa Levi, o la latou aleu o le vaa o Nupo, matou te tausili le vai o le ola aua paega ma alaalafaga. Ia, manuia le afioga i le Taitai, manuia le Vaega Faaupufai, ola so outou sui faatauvaa. Soifua. Ia, se i toe aumai la se patipati se i ou toe matamata atu. O le mea lea ua ou iloa i le faleupolu ma le saoaluga, matua tagata lava o le polokiki. E le faaalia i o latou fofoga, se o actor matai Samoa e matautia. Ae taitai lava e fiu. O le mea la e pei o le a pati ua fiafia ae la e... Ia, o le taleni lena a matai Samoa. Ia, o lea o le a maliu mai Fiu, o le lona tolu ai la lea o outou sui. Tuufaatasi outou aao ma le tofa ia Fiu Ponifasio Vasa. Tala mai aao. Hei hei! Hei hei! Tulai ma le faaaloalo e tautala ma le migao. Manatu o lea ua taoto le tilalua ma le tilafono o vaa na saafi ai le manua o le Sagalala, aua o lea ua ae i ulupue le tagi faasau ma le ausaga a le Afioga i le Taitaifono ma le Aiga o le Faatuatua Samoa ua Tasi i Savelu ma Faavaivaiomano. A o se laolao tatou te fesilafai ai ma tatou feofoofotai, ia a o loloma le faamoemoe i le filiga a le atunuu. Manatu o paia o le tatou itumalo mai Nuuuli ma le Atu Nonofo, fitoitonu Faleulu ma Falefeausina, lea ua titi tonoa i Savelu ma Faavaivai o Manu, ua tatou fesilafai i lenei aso o le a taoto, aua o paia e tausi e faleupolu e fa, ia, o paia mai le vavau e oo i le faavavau. Ae ou te fia faatalofa ia te oe lou itumalo i le faatalofa taemanu tavae ina ua noatia ona lauao i le sailiga ma le ausaga mamao a le aauta. Fai mai na noatia lauao o le tamaloa ua faafesagai ma le aauta, fai mai le faatalofa taemanu tavae, talofa lau manamea. A o le saafi o le poto o Solomona ua lagi faapese, faailoa i lo la va nonofo ma lona matai o le mataisau o le foafoa e faapea ana upu, lau pele ua e lalelei, faauta ua lalelei oe. Lau pele Palauli le Falefa, talofa. Malo afua i lau ua maua. Malo le soifua laulelei, malo le fitaituga, malo le tapuai tatalo i faiva o ala le mafuaalii. Saunoa le Afioga i le Taitaifono, faafetaia la outou tapuaiga. Faapena foi le Afioga ia Leota, tainane le Susuga i le Suafa. Fia fono faapipii lau Susuga i le Toeaina Faatonu, tainane le saofaiga a Tama Faasau o le Lagi o Faalupega na faanono i le lagi Tapaau e fa ma Faleupolu e fa e sausausema se manuia. tainane le tapuaiga a le itumalo, faafetai tatalo. O la outou pule lea. O le upu moni, manuia le alofaiva o aiga ia i upufai o Malo, manuia le alofaiva o Faaola o le Susuga i le Suafa, Tiute ma Fitaituga, manuia le alofaiva o tama fanau o tupu ma tamalii o le tatou itumalo o lo o tautua aitaumalele, manuia foi lo matou feagai ma tiute ona o la outou tatalo. Faafetai tapuai faiva, faafetai tatalo. Se minute a o se sekone e te tau ai o matou igoa i luma o le Atua e silafaga le Atua. Malo tapuai, faafetai lo outou titi faitama. Se i ou afe ane lava, Tapaau e fa ma Faleupolu e fa, faafetai lo outou titi faitama. Faafetai lo outou talimanao. Ae a lo outou sautia i le vasa ma le ala lea e momoli le tofa a le itumalo i le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E ui ina faigata, ae sa outou tali i o matou manao. O la outou pule lea. Faafetai tele. O le aso lenei, o le aso upu. Peitai, e naunau i le manu ae popoe i le galu. Leaga ua alofa atu le tatou itumalo ua alu le aso faaaugagase. Ae a foi le Afioga i le Taitaifono, aemaise o le Vaega Faaupufai Faatuatua, ua alu le aso o feagai ma le faalauiloa. Manatu e na o le fia faaleo lava o le agaga faafetai. E i ai ia se aso o i luma, ia ona matou savalia lea o nuu taitasi o le tatou itumalo, lea ua faafofoga maua le tatou itumalo i le anavatau tauave a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae manatu, e i ai se laolao lelei o i luma, ia ona savalia lea e le tatou e le Komiti ia a lou nei faatauvaa, ia e faailo ia anavatau tauave e solisoli mulivae anavatau tauave a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A o se avanoa e tuu mai ai lou finagalo ma fau faatasi ai lo tatou sa, a o ni fesili e fia silafia ma fia malamalama atili ai. Pau lava o lea na ona ou faailo, o lenei tapenaga ma lou tutu atu, o lo o tapuai mai alo ma fanau o tupu ma tamalii, o fanau a le itumalo, tulou vaeane tafatafa ma suafa, tapuai mai Tumua ma atunuu e mamao. Sa tau fau faatasi lenei faamoemoe, a o fanau foi tulou, ua faamanuia e le Atua. O le tali a la outou tatalo sa fau i le ao fau i le po, aemaise o le tauasaasa o le mativa ma le le tagolima ananafi, ua mafua ai na oaoa i faleseu ae sao i maa o malie. Latou te lagona le tiga alofa, latou te lagona le matuitui o le mativa, ae latou te lagona le alofa i lo tatou itumalo ma taeao ma le lumanai. O le ala lena o le tau tuufaatasi ai o latou finagalo ma ni lagona e tau fau faatasi ai. O le anava tauave a Fiu Faaolatane, Ponifasio Vasa, aemaise o tama fanau a le tatou itumalo o lo o tapuai mai, o pulega manino ma faiga malamalama. Transparency and accountability. A malamalama se mea, e faigofie. Lea ua outou faafofoga i le faatofalaiga a le Taitaifono, aemaise o le Vaega Faaupufai, lea o le a sii le $2 miliona. Faafetai i le Afioga ia Leota ma le Susuga i le Suafa ia Faaola Iona, lea sa tauavameaina le tatou miliona i le 3 tausaga talu ai. Ia ae ou te talitonu, o lea foi o le a aumai le la faatuatuaga ou te tago ai e tau faasoasoa le tatou $2 miliona lea o le a aumai. E i ai le upu masani e i ai la outou faafofoga ma le faalogo, do not make any promises that you can't keep. Aua le faia ni folafolaga e le mafai ona faataunuu. A o le matou tutu atu i luma i i, ia na ona matou faapena atu. O nisi o vaega ia sa saunoa ai, e ao ina silafia i le taimi nei manu o le poto moli futiafu e tasi, mo le silafia o le tatou itumalo, o le tele o punaoa faalenatura, tele ma anoanoai. Lea e i ai le afu lea i Puleia, a o le suavai i Sili, o faatoaga o eleele ma le sami lea. O le mea mautinoa i le vaega lea sa saunoa i ai le Afioga i le Taitaifono, na ona ou faamaalo le iuofe, ua amata galuega a tama fanau o Sili ma le itumalo e mafai ona faatino ai le poloketi i le tatou suavai ina ia tuufaatasi le suavai ma faatau i fafo. O tama fanau e i ai o latou silafia ma tomai faapitoa, a o lea faatinoga e matua tapena lelei le maliega e silasila i ai le nuu ma le itumalo, e tatau ona latou silafia e fia le share a le nuu ma le itumalo e maua mai ai. Ia a o le poloketi o lo o tauavameaina faatasi e tama fanau a Palauli le Falefa. Ecotourism, tele o mataaga, a le papa o le faatolotologatama, le aai tuai, le sinaloa, tulula o taemanu tavae, o le tele ma le anoanoai. Ia se i faailoa atu i se isi taimi nisi mea e mafai ona tapena lelei, tele turisi e agai mai. A o le tali foi lena mo alo ma fanau a le tatou itumalo lea e tausaili ni galuega e faigaluega ai ma maua le tupe, a o la lava i lalo o le vaavaaiga a matua. Ia, e le tau faailo, faaaogaina foi lenei faatauvaa i itu tau taaloga. Ia, o le upu moni, o lea ua tapena ia lea foi vala o le soifuaga, aua e le maai uma penitala a tatou, tulou o le upu e to ia te au. Ia, e i ai isi faamanuiaga i le itu tau taaloga e tapena ai alo ma fanau. O lea ua outou silasila ua faatino le taamilosaga i lalo o le 12 tausaga, 14 tausaga, 17 tausaga, tamaitai ma alii. O na tapenaga e tautala nei taeao. E uma atu tatou matua, ia, ae mautinoa e le o vale tuulima ia alo ma fanau. Ia, ou te iloa e sina tatalo lava lea i le tatou itumalo, valuvalusia aa o le fau, ua alofa atu ua umi. Ia, faaoloolomaau, lea na saua i saunoaga, leai e le o vevesi le tatou nuu, e le o vevesi le tatou itumalo. O le upu moni o le upu tautino. A o le tatalo a Fiu, ia fai malu pea faiva o le tatou itumalo. Aua foi ne i avea le faiga filifiliga ma auala e manunu ai le toauaufi pe va ai le fogavaa a le tatou itumalo. O le polokiki e uma taeao, a o le tatou va nonofo e faaauau pea seia tatou o ifo i le tuugamau. Ia, faafetai i le Afioga i le Taitaifono, faafetai foi i le Afioga i Aiga. Lea ua pau le tanoa faalele ma saunoa e ala i le matou tauva toatolu. E le tau faailo le tatou itumalo. O le tiute lava ia o Fiu, o Fiu e tausi tapaau. O Fiu e tausi tapaau. O Fiu e momolia le tofa a tapaau. A lafalafa Tuna, o Fiu e malu ai le tupua i Vailoa. Ni a fahau lau susuga, lau afioga i Aiga, lau susuga i le Suafa, ia, vae mama Fiu e momoli lau lua tofa i Tiafau. To mai lau lua pule, aemaise le tatou itumalo. Tulou lava nisi o sui mamalu o le tatou itumalo o lo o tauva i le filiga, a o lea lava e vae mama Fiu e momoli le tofa i Tiafau pe a fai e to la outou pule. Ia, pei ona ou faatalofa i le taimi ua fano, ma ou fai atu, talofa lau pele, talofa lau manamea, o le tafeagaiga lena ua osi Palauli le Falefa. E le i nofonofo Fiu alu ese ma le tatou nuu ma le tatou itumalo. Na mafua ona alu ese i nai tausaga, ona ua tali le Atua i lau tatalo sa fau i le ao, aemaise o le loto tetele o nai matua sa tau asaasa le mativa ma le lē tagolima o ananafi, na mafua ai ona maua nai avanoa e faaauau ai le aoga i Apia ma agai atu ai i fafo. A la lava e fai le tautua e oo mai i le taimi nei. Pe a to lau pule Palauli le Falefa, pe a to lau pule, ou te apelepelea oe. Ou te manatua oe. Ou te amanaia oe. Pe afai e galo oe ia te au, ia galo i lou lima taumatau. Pe afai ou te le manatua oe, ia pipii ae lou laulaufaiva. O alofa na, o alofa nei. Soifua maloloina le susuga i le Toeaina Faatonu, tofa paia ia utu mai le Atua. Faapea le saofaiga a Tama Faasau o le Lagi, maua le tofa i Tapaau e fa ma Faleupolu e fa, Toaau ma Fuamalu o le tatou itumalo o manu na. Agalelei le Atua ia maua le tofa i le Tama Taitai, Afioga i le Taitai, aemaise o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, maua lo matou malosi e aso ai se ipuvai ma ati se afi. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo, faafetai. Ia, malo le onosai, o lea lava ua faifai lava lea ua tatou oo lava i le iuga. Ua ta fia tautala umi lava i lenei aso, ae peitai Fiu ma lo outou saoaluma, lea foi susu mai le susuga i le Toeaina, ia ua outou silasila mai, na ma fai le faigalotu i le 6 i le taeao. Ia o lea o le a goto le fetu. Ona manatu lea, o le a lafo atu ia le avanoa lenei. Paia o le itumalo, lafo atu ia le avanoa lenei i sa outou saunoaga. A maea ia ona lafo mai lea se i talifuaitau le matou faigamalaga, ia ona tatou lululima lea, lululima ma faamamae. Ma le agaga faaaloalo. Faapea e le faatapepeina le tatou nonofo ai. O mavae foi o le tatou itumalo ua uma ona taoto. E leai lava se tagata na te toe suia le tatou na sau ai le tatou itumalo. Tapaau e fa, faaao e fa, faleupolu e fa. E le mafai lava ona suia e se isi le tatou nonofo ai Fiu. Ae ua pulea lava le loto o Tiatia le saunoaga matagofie a le Afioga i le Taitaifono. Leaga o le 2021 na ou faamanino ai, o ala faautama le papa o le faatologatama i tupu o le atunuu na afua ai ona tausi tupu le atunuu. Lea ua toe faamaioa e le Afioga i le Taitaifono, paia ia na ou fia oo i ai i le aso. Lea ou te faafetai, o le a ou le oo i ai, o le a ou le lauga, ae sauni e lauga. Ia Leulumoega, o a tafa fesagai, e te fono lou titi pe a tafa fesagai. A oo foi i le taimi e te malaga mai ai, ou te fono lou titi, o le ta nonofo ai lea. Ia, Fiu, alo i na lauga. Ae o le alofagia e le Atua le ta nonofo ai, e uso a Fune ma Laifai. Ia, malie mai Fiu, lea la lauga atu lou uso laitiiti, Leulumoega, lea la lauga Fiu, ia ae tapuai Tiatia i le aso, manuia lenei taeao, manuia lau lauga Fiu. Foi agai atu Fiu le va ma le tatou itumalo. O Fiu foi e le manao i se faatau. A manao lava Fiu e lauga, e lauga. Ae le toe aapa atu se itumalo i aso faapenei ua gaga atu le la i lou nofoaga. Tulou. O i ai se lau mau? Ae a se mau? A toe fai e nofo ai le tatou itumalo, sau le fetu o lo o feagai ma le itumalo. Ua ou fai soo atu. Ae tapuai mai Tapaau, se i ave se tautala e le umi ua sau foi le tamaloa i le pa. Ia, paia i lau susuga i le toeaina ma le aufaigaluega. Lea ua tasi le faafutiga a leaga i lou atalia o Tiatia ma le tatou itumalo. Lavea ia lou leo e fai ma fofoga taumoli Tagaloa tuai tupu o Samoa. Le ala lena e ave ai le faamuamua i mea uma e fai ia Fiu. E le i malu foi Vailoa se lauga a Tiatia. O lea ua faaifo mai fanua le sa o le tautai matapalapala o le sa seu ia au mamao. Mai lava i le taeao seia oo mai lenei itula afiafi. Tulou la le taeao ma le aso. O paia o malae e faitau i ai Tumua ma malae e faitau i ai Puleono i Salafai, aemaise Nuuuli ma le atugofo fitoitonu, Faleulu ma Falefeausiga. E manatu Fiu, o malae ia e ao le tupua i Vailoa. O le malae o le faautugatagi a Tumua ma Pule Ituau ma latou aiga le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae a le aso? Lea ua faaifo mai Savelu Faleafa ma Faavae Manu. A ua matietie ai le aso aua le Maota e susu ai le Toeaina Faatonu ma le faletua. Aisea? A lele ua afio ai lau Afioga i le Taitaifono, a ua afio ai le Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi o le Sui Taitai, aemaise o sui usufono, o sui faalioli o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tatou tua atu i le Atua i lenei taeao ma lenei aso. A lea ua ifo mai manu, Pei ona saunoa le Taitai o le sauniga, matua atu i le Atua, ia amata i le manuia, ia iu mea uma i Lona viiga. O le aso, o lea ua faafofoga atu lenei itumalo, ua fola le fala i lau Afioga i le Taitaifono, ua leai lava se tulimanu e le i oo i ai. A e faitau foi na tatou feiloai i Nuuuli ma le atu nonofo, sa tatou toe feiloai i Faleafa ma Faivavemu, a lea na tau lava lau o le faamoemoe, lea na tau lau, ia a ua alu alu foi, ia e pei ona saunoa, ua i ai foi faaeseeseaiga i lenei vaitau. E i ai le manatu e le o toe i ai se mea o pogia i le itumalo lenei. Ua malamalama mea uma e pei ona saunoa, pau lava le mea lea e i ai le tatalo, a le tulai, o ai e faatonuina? A o le tatalo a le itumalo lenei, a outou tulai, e faatino mea uma. Ua uma foi ona tatou fai upu i Lepea ma Vaitagutu, aemaise o le malae tapu e tasi ai le Faatuatua i le Atua. Sa lagona foi le saunoaga a lau Afioga i le Taitai, apaapa mai lava aua le ota lea. E le i faigofie le sailiga a le nuu lenei. E le tasi le lua ona tauaofia aua le faamoemoe lea. Lea ua alu alu suaga i le vaatele, a ua finagalo lava le Atua, omaia i gao, omaia i gao. E i ai le upu foi lele, e taaalo lava tama o le uso. Pau foi lenei o le nuu o le itumalo lenei e toatolu sui ae oo uma i le Faatuatua. Ou te le iloa po o fea o alu i ai gataivai, po o le supa ea po o le a ea le igoa o le mea. Ia, ai lava e masani latou i le ai o le supo. Ou te iloa ia Puleia la e i le HRPP. O Papa foi, ou te le o malamalama ia Maui lea po o fea le itumalo la e alu i ai le sui lea. Tolu sui o Sili ma Autavai, o le lalago foi lena o le tatou Faatuatua i le Atua. Foliga na, e le o ese matou. Ua uma foi ona ou fai atu, tatou feiloaiga i Apia, ou te toe oo atu e momoli atu le matou sui. E le malo Gataivai, e le malo Puleia, e le malo Papa, e malo lava Gautavai ma Sili. O le mea la lea, e le pepelo le talafiu, ou te toe oo atu e momoli atu le sui a le itumalo lenei i le tatou Vaega Faaupufai. Pau lava le mea lea sa e tagai mai ai Ape ua tau le lea e nofo ma ou mafaufau, filigata le tofa i aiga ia ma le gafa. Se faautaga ia Taulauniu ma se vaivai. O lea ua ou mafaufau ia taunuu uma atu sui ia e toatolu i lou fale i le ita le 8 nei i le afiafi. Toe pau lena o le faaiuga lea ou te mafaufau i ai. O le a fai le matou tagitagi tamaoo o le tagata e fiti ai, o le tagata lena o le a alu ae malolo isi. Ae ui i lea, o lea lava ua outou faafofoga e ese lava le fiafia o le tapenaga o le tatou faamoemoe. Fealofani uma Leota ma Faaola ma Fiu e aumai nei mea o palota ae va ai le fogavaa. A o le mea foi e fia silasila i ai le Atua, o le nofo lelei ma le nofo fealofani. E le gata i lenei nuu a o le tatou itumalo, Tiatia ma Maui ma Laumau, a i ai ni mea tutupu mai, e muamua usu taai ia outou. O le faaiuga lena o le tatou aso. Alofagia e le Atua. Sale uma matou agai atu e faauma mai i o matou tala, matou upu tatou taumavae ai. Ia, ma faamatafi ai lo tatou aso. E i ai lagona Ape, ua lagona le tamaloa i le pa. Ua alofa atu i ina i le aiga ma le Faatuatua i le Atua, aemaise foi o le paia lea. Ia, alofa mai le Atua i lenei afiafi mo ona toega o totoe. Fiu. Ia. Ia, o mea nei o faatau a faleupolu, o mea masani. Malie lava. O upu foi o le lua faatau ma Tiatia, e le faatoa ou faalogo foi lea i ni faatau a Savaii faapea. A o matou la i Tumua e leai ni faatau faapea. Malie. Aua e Tumua e tutusa e le matua le isi ae laitiiti le isi. Ae ui i lea, o upu faafaleupolu o Laloifi lava lenei. Ia ae matua ia te outou o e matutua. So o se tagata e matua i se afioaga ma se alaalafaga, o le siliaga lena. A ia matuaai foi la Fiu ia aua ne i faapea o le a soona fai. Ia e matua ma matuaai. Ui i lea, Fiu, o le tama, o lea e fesili atu, e i ai nisi fuafuaga A o se i fai atu sa matou upu ona matou o loa lea. E le umi lava Api, na ona matou see atu lava i i tatou taumavae loa. Ia see loa, see loa lea o le a matou faatali atu. Pe na o le a sau loa i ina. Ai fafo i o. Ia, Lea ua te faa... ia, e ave lava ma lau mic na e te talanoa ma e fetalai mai i o ia lagona lelei atu. Ma le agaga faaaloalo. Ia faafetai. A fai le loto meaai Fiu. Malie pule nei tamae ua matou maua i mea lelei o oia matou fiafia i ai a o tumau le ola nei. Amene. Ia, tauloa, a maua loa le taumafataga, talia loa. E i ai le manatu o le a le toe ta i tua le tatou afiafi. Ua agai atu le fetu i lona nofoaga. Ona i ai lea o le faamoemoe, alo malie ia le taliga o le sua ma le taumafataga. Ae o le a tuli alava pupuu le tatou afiafi, ua vela foi le fala. O lenei aso e pei ona fai atu, lau Afioga i le Taitai ma le Fofoga Fetalai, sui uma o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua maualuga a ua matie foi le aso, ona ua tatou feiloai i le agalelei o le Atua. Ia ai lea o le manatu, alo maia, e le o se taui, a o se meaalofa faatauvaa lea o le a taumafai atu i ai le Afioga ia Leota atoa ai ma sui faolioli ia Faulakage ma Fiu, se latou meaalofa aua le Faatuatua i le Atua Ua Tasi. E i ai le manatu, alo maia lau Afioga i le Taitaifono, aumai le tofa, ave loa. Leai. Tali, tali, tali. Ia, faamalulu atu Ape. Ia, le afaina Fiu Lea lau ta Afioga. muamua atu le tofa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Kai, kai le keu faakupu, kai le faakamalii. Sao, sao faalalelei. Kai ua malie malo, ua malie lau faaaloalo. E momoli atu le tofa lea Ape i le $1000. Faafetai. Kai le faaaloalo, paia o le itumalo. O lea Lau ua Falefa. tapena ma le tofa le Afioga i le Taitaifono, lea la sauni atu. Kai, kai le faaaloalo. Maka faalelei mea nga faaulakage faamolemole. Kai, kai le faaaloalo, sao, sao faalalelei. Faapena foi ona molimoli atu le $1000. Kai, kai le keu, kai le faakupu. Ia lea le Taitaifono, tofa lena le Taitaifono, ia. E le mafai ona faagaloina Afia i si ona vao. Kai lava. E ui lava ina faapea ua taape ma faataape le Palemene, o le a e umia i aao Papalii le Fofoga Fetalai. Moi, moi fetalaiga. O le tofa lea ua faateutusi aua lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Kai, kai le faaaloalo. Kai le paia o le itumalo. Mai le faaaloalo ngai le ngai le fale, mai le sua. Ua, mai la po. Penga mai le mele. Ua. Ka moi se. Ai o mai o kenge Upolu, ua nofo i ai Savaii. Ua i ai mea. Leaga o matou mai Upolu e le toe loke koga na o Keukusi fiu. Faapea Ape. Ia, lou fofoga. A maitau le taimi ua sola. Ia, lou fofoga. Ua atulasi tou faaaloaloga i le tama toeaina, susuga ia Leaso. Ia lava. E mafua i se a? Ua leva le tou mafutaga. Ie. E le se mafutaga e tau faailoaina. Ie lava. O oo lava i aiga i le tai, ua tou o lava ma avatu ai le toeaina i tai. Ie, moi. O le mea lea, e le faagaloina le susuga ia Leaso le tou mafutaga. Tai. O le faatamalii lea a le Pati. Kai. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Toeaina Faatonu Leaso. Ia lailoa e le taulufia lou aao. O outou lava o lo o puna ai le manuia i totonu o le Vaega Faaupufai o lau E ua tatalo. tuu atu le ama Kai. Kai lau susuga i le toeaina ma le faletua. Kai, kai le faaaloalo. O le auau lea o le faatamalii, $1000. Kai, kai lau susuga i le toeaina Faatonu, susuga Tupai. O le pale laei lea o le faatamalii, o le magiti a tamalii. Kai. Sao, sao faalalelei. Kai ua malie malo, ua malie le faaaloalo. Kope mai o kou. Kai le faaaloalo. O le tofa lea le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o tapenaina le susuga i le toeaina ma lou faletua. Kai. Kai le faaaloalo i le susuga i le toeaina Faatonu. Sao faalalelei ua malie le faaaloalo. Tali mai masi. Ia, o le a le mea o le sua. O lea ua agai atu le faletua o Leota ia Masi, e le faagaloina. Kai. Ia ua au matua o mea nei o fanau tulou. O se alo e faasino i le Lauli a le Malietoa ma le faletua, o lo o faatasi ma le se alo o le afioga ia Leota ma le faletua. Kai. Le afioga ia le uka faleaoga. Kai. Ia. Kai le faaaloalo. Tau atu le faaula. Kai. Ia, ua matou le ui i esi pito ua tele ai foi le gasu. O faatotogagaaga ia o le faatamalii. Kai. $200. Kai le faaaloalo. E auau le $1000. Kai le faaaloalo. Kai le pelega o alo ma Faigata fanau. foi ona pale laei i le koga lea la fou atu. Kai, kai le faaaloalo le oka ma le paia o le aiga. Sao, sao faalalelei. O le tofa lea ua tapenaina e le afioga ia Leoka ma le faletua. Kai. Sau la ma fiu. Sao, sao faalalelei ua malie malo, malie le faaaloalo. Pelega o alo ma fanau. Ia, ala. Ia. Polikapo. Faapea Ape. Ia Fiu ma lou fofoga. O se alo e faasino ia Polataivao, suafa ia Elikapo, Polikapo, lea na usu mai le tamaitai o lenei nuu ia Tufia, le alo o suafa ia Faolagale, lea i ai ia Polataivao Aloga. Ia, ua tapenaina e le suafa ia Faaolatage a Misionale ma le aiga suafa Sa Faola, le latou meaalofa mo le afioga i le Taitaifono e $1000. Kai, kai le faaaloalo, kai le pelega o le outou gafa tou te malu ai, vaeatu le suafa Polataivao. Aiga e lua ma le mamalu i le faletolu. Ape. Ia, lou fofoga. E le mafai ona tuua le agalelei ma le alofa. Kai. Ua tapenaina foi e le suafa ia Faolataga Gale faatasi ma le tina ia Asovalu ma le nofo a alo ma le Faaola Ioga le sui faaolioli Faaolataga Ioga le latou meaalofa e $2000 mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Kai Faaola Ioga, faafetai Faaola, kai le paia o le aigaalii i lo outou manatu i le Vaega Faaupufai. O lea foi ua fai meaalofa le tiga o Faauiga mo le sui faaolioli ia Leatigaga Lauiga e $500. Kai, kai le faaaloalo, kai le manatu i sui faaolioli. Sii ane lou aao Leatigaga i luga ia iloa atu oe e le tama. Faapea lea o Ape. Ia, lou fofoga. E le o le la e sauni e sii lou sa i tai. Kai. Ae pei lava ona ou fai atu, a tuli faalavapapulu le tatou afiafi. Kai lava. Na i ai lea o le manatu, o lou lafo lea. Kai, kai Fiu, kai le faaaloalo, paia o le itumalo. E momoli atu lou lafo i le $300. Sao, sao faalalelei, kai le Ona faapea lea o upu a le itumalo lenei. Ia alofagia e le Atua le susuga i le Afioga i le Taitaifono. Kai. Maua le malosi e faatino ai le valaauina. Kai tele. Maua le tofa aua le faafoeina o le Vaega Faaupufai aemaise o nisi o fuafuaga mo le tatou atunuu. Soifua manuia le susuga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise o sui usufono mamalu o le Vaega Faaupufai, ia i ai le agalelei o le Atua. Afai foi o le a tuama le fua ma tatala le filialii, aua ne i fiti se maa o le ala. Kai. Taunuu manuia, fai o se malologa seia aulia le aso fou, faataunuu nisi o faamoemoega. Kai. Maua le tofa paia i le susuga i le Toeaina Faatonu, Kai. aua le feagai ai ma le valaauina aua le Atua ma Lona finagalo. Kai faamanuiaga. Aemaise foi o le nofo a faafeagaiga ia pei ona tatou faatasi. Maua le tofa i tapaau e fa. Kai. Maua le faautaga i ee o faleupolu aua lenei itumalo. A ou ola i le alofa o le Atua, manuia le tatou afiafi. Ia, aemaise patipati tele na le paia i le tatou faigamalaga. Faletele fetalai Fiu. Fiu o lea ua seufanua lau faakamasoaliiga. O upu lava e fai a le ulumu ma le fauseu, o se kogi na seu lagakila ua faapulou le tualima, a ua malo fai o le faiva. Lea lava ua matau atu le Afioga i le Taitaifono, le Fofoga Fetalai ma lenei Vaega Faaupufai, sila maimoa foi le Tama Faatonu, o lea lava ua atoausu lava au faaaloaloga i le aso. A o lea foi ua e fetalai manino, ua e ui ala o ala pupuu, ona o le manatu ua ifo mai le fetu a le tamaloa. Ona faapea lea, Fiu, o lau fetalaiga, o lau lauga lena. O le ala lea e i ai le manatu e faapea, o le a ta tiuia e la tasi. A o mea masani a le atunuu, e fai foi o faiva o pule, o faiva o faaaloalo. E le mafai foi ona tulai gugu, e le folomolemoleina foi e le Vaega Faaupufai lou maau, o lea ua matou pale ai, o matou titi ai, silafia e le Atua le agaga faafetai. A faapea, le paia o le itumalo, alo mai, o le a matou taumafai atu kalamasine, sina meaalofa faatauvaa a le Afioga i le Taitaifono aemaise foi o le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o le Vaega Faaupufai e tusa ai o lenei aso ma le tatou mafutaga. Ona faapea lea, Fiu, faatamalii lenei mo le tatou itumalo, saunia le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, $1,000. Ua taumafai foi le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, o la outou tofa lenei le paia o le itumalo e $1,000. O se meaalofa ua aao i ai le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai e tusa ai o le itumalo ma lenei aso ma le tatou faafesagaiga e $3,000. O le meaalofa lenei mai ia Silafau le iu Lamositele mo le itumalo e $1,000. O lea na faaaloalo mai le aiga o Faulataga Ioga ma lona aiga, o le meaalofa lenei ua tauaaoina e le Afioga i le Taitaifono ma le matou Vaega Faaupufai mo le aiga o Faulataga Iona, $500. Fiu, faafetai le faaaloalo. O lea na faaaloalo mai le Afioga ia Leota Ulutunu i le Afioga i le Taitaifono Laauli Malietoa, ia o le meaalofa lenei a le Afioga i le Laauli Malietoa, ia mo le Afioga ia Leota e $1,000. Ia, le paia o le aiga Sa Polataivao, faafetai le faaaloalo, faafetai lo outou titi faitama. O lea ua fai meaalofa le Taitaifono mo lo outou aiga Sa Polataivao, $500. Ia. Lau susuga i le Toeaina Faatonu, talofa, o lea ua matauina i le aso ua ulufia lou aao. Pei lava ona fai atu le aso, e le tau luaina i le tuga aso faapenei pe a faafesagai aiga o Samoa. Peitai, ua e le alo i le ata o le niu pe te lafi i le moe o le launiu. O lea ua faaalia lou alofa tulai, ua faaalia lou titi faitama. A lea ua e aao? Ua le gata i lau faaaloalo maualuga, lea foi ua tatala le ia o au afa. O ia e talagata, o ia e teumalu i maota o le aufaigaluega, e le gata o aiga, le tautuaina o le Ekalesia i le pulega ma le Matagaluega. O le mea lea, lau susuga i le Toeaina Faatonu, ia, ua momoli atu le agaga faafetai. Ae le mafai foi ona matou tuua le agaga fiafia o le Vaega Faaupufai, ua matou faia se meaalofa mo lau susuga i le Toeaina Faatonu e $1,000. Faafetai lau faaaloalo i lenei aso, ua papa ua matou tumai. Ia, e faapea, Ia, leai, o lea o le a tau sese atu lau lafo e 300 ia... E tele atu le lafo lea o le a avatu Fiu. Fiu, faafetai. O lou lafo lenei. A na tele ni au tupe, ia ua auau lava maa toe o tupe o Tuli lea e fai ai le campaign. Ia, e $1,000 lou lafo Fiu. Ia, o pau lava o tupe ua totoe. Tiatia, malo faafetai. A mateletele atu toeaiina matutua ia e i ai Fiu, tatou onosai. E i ai foi le tatou taimi tatou te matutua ai, vaai o lea foi ou te onosai, la e ote mai lava Fiu ae ou te onosai. Ia, ae i ai foi le taimi, ia Tiatia, ia o lou lafo lea e 300. Faafetai le avatu le itumalo. O isi tootoo e toalua ia na e fesili o Laumau ma Maui. Ia, ia tai 1,000 sene a le tagata, 100 lea mo Maui, 100 lea mo Laumau. Ia, Fiu, ua uma au upu, e leai foi sau lauga e toe faia. Pau lava lea o au upu mulimuli, o le agaga faafetai. Ua silafia e le Atua le agaga faafetai o le Taitaifono, le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Vaega Faaupufai. O le matou tatalo, agalelei le Atua, toe taui atu ma faatumu mea ua faagaogao. Ua le gata i lou maau ua tatali le sua ua taumamafa, ma faapena foi au faaaloaloga ma au piuga, e le gata o le seleni mamala, a ua tatala ia o auafa. Ia, o le Atua ua manuia Fiu, ia toe faatumu atu mea ua faagaogao. Lau susuga i le Toeaina Faatonu, ia, o matou upu na, ia maua pea le tofa tatala i lau susuga i le Toeaina, aemaise foi o le faamoemoe e pei ona i ai, tuu i luma o le Atua le faiga filifiliga. Aua e te popole, e uma ae le isi 4 vaiaso, ua e toe aafia foi i le steering committee. Maua pea lou soifua lagi e mama. Ia, ua uma a matou upu, soifua manuia le itumalo, soifua manuia le aufaigaluega o Suli o Sa Levi, soifua manuia Laauli o le Malietoa le Fofoga Fetalai, ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ae ola ape na moe manatunatu mai Fasitoo-uta Agalofi Nu.2, i le alofa o le Atua. Soifua ona o Iesu. E le toe faasilia se leo Ape, o le ta lauga lena e pei ona e fetalai ai. Tai. Malo foi le moe manatunatu ua maua ai le tama na e te avaganima ai. Moi. Ia, o faamanuiaga, e le masalosalo. Tai lava. Ua e faamanuia le aufaigaluega ma le toeaina ua oo i ai le itumalo. Faafetai. O le a le masalosalo i lou maau ma lou mimotia. Agalelei le Atua ma toe foi atu faatele. Manuia le ta taeao Liua. Tai, ia, valaau atu lau susuga i le toeaina se i saunia se tatou talo. Le Atua mamana e silasila alofa mai, e le malo Samoa. Tatou tatalo. Faafetai i le Atua ua tele lou tamaoaiga ua matou molimauina. Le gata o mataupu eseese e pei ona talanoaina, ia faapea foi faaaloaloga ma tulaga uma e pei ona i ai lenei aso. O le matou tatalo i le matou Alii, mea ua lelei ona faia, fai lea ma ou viiga. O mea foi ua le tonu i lau silafaga, ia faamagalo i lo matou vaivai. O matou ole i lau afio ia i ai au faamanuiaga ia i latou nei o e ua taitaiina le Vaega Faaupufai, ia o ona sui faipule, ia aemaise foi o ona sui faaolioli. Lafoai atu pea i lau afio lo matou Tama, ina ia fili mai e lau afio ia lou finagalo paia ia faia ae le o matou loto, aua se manuia o lo matou nei atunuu. O le a taape foi atu i latou ia ua matou valaau, tuliauloaina i latou i ala uma o le a uia. Faapea foi ona i ai lou agalelei lenei itumalo, aua le taape atu lo matou tama. O le matou tatalo lea lo matou Alii, ua ala atu i lou Suafa Iesu, ia i luga o lenei Faalapotopotoga le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama, o lou lava alofa silisili ese Iesu lo matou Alii, mafutaina i matou e lou Agaga Sa, nei e oo i le faavavau. Mai ni faamanuia tetele na se tolu mo kou sui faatu ko tolu. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Faamanuia mo lau faigaluega tofi a le Atua. Hip hip! Se tasi mo le Vaega Faaupufai. Hip hip! Tasi mo Fiu ma Tiatia. Hip hip! Faafetai, soifua ma ia manuia. O le aso 29 o Iulai, papa o le faatolotologatama o le a oo atu ai le ofisa Samoa First Union, ia mo le lesitalaina mo galuega faavaitaimi. Ia manatua mai le mea lena i le aso 29 o masina o Iulai. Faafetai uso, manuia ou faiva, faafetai. E faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ona ai se i tatou sii faatasi le viiga i le lagi ua fotuau o manu i agapogi matatalo auga.